Good evening and greetings to everyone here today, honorable professors, distinguished guests, seniors and junior doctors, colleagues, and friendly pharmaceutical. Warm welcome and thank you for joining this evening event. Hybrid Symposiums on Current Situations and Management of Chronic Hepatitis C Infection, 22nd July 2023, Lotte Hotel. I'm Dr. Myama, and it is my delight to be your MC today for this informative conference. First and foremost, I would like to announce the agendas for this evening event. Agenda 1, welcome and opening speech by Professor Kim Ah-win, Honorary Professor, Senior Consultant Hepatologist and Patrons of GI and Liver Foundation Myanmar with Zoom. Agenda 2, welcome speech and topic on defining future role of MGLF in the control of chronic hepatitis C in Myanmar by Professor Jo Soton, President of GI and Liver Foundation Myanmar, Honorary Professor, Clinical Director, and Consultant Senior Hepatologist. Agenda 3, speech on epidemiology of chronic hepatitis C by Professor Ma Wen Sui, Senior Consultant Hepatologist, Professor and Head of Departments of Hepatology of Yangon Specialist Hospital. Agenda 4, speech on the treatments of chronic hepatitis C by Dr. Mei Yangshan, Senior Consultant Hepatologist. Agenda 5, speech on the management of chronic hepatitis C in special cases by Dr. Alai Hua. Agenda 6, speech on the eliminations of chronic hepatitis C by Professor Nai Naita, Senior Consultant Hepatologist. Agenda 7, product presentation by Incepta. Agenda 8, questions and answer session. Agenda 9, closing remarks by Professor Kim Ah-win. Agenda 10, thank you gift to chairpersons and speakers by Incepta. Agenda 11, lucky draw program. And Agenda 12, vote of thanks by Incepta, Mr. Rakib. Hence, to formally open and give us the words of welcome, it is my pleasure to invite Professor Seaji Kim Ah-win, Honorary Professor, Senior Consultant Hepatologist, and Patrons of GI and Liver Foundation Myanmar for this speech. Seaji will give a speech through Zoom. Please, Seaji. Welcome all participants, the speakers, and the dignitaries from the Incepta company. I'm very unfortunate to have fracture of the right fibula, and I cannot attend the meeting in person. I'm at home, and it will take another 2 or 3 weeks for me to be able to walk. So unfortunately, I have to join the meeting in person. First of all, I would like to say a big thank you to Incepta for sponsoring such a very important topic and symposium. Recently, we've been having a meeting here in Myanmar as well as in Singapore and in India. All the focus and attention is on the NAFLD, cirrhosis, ACC, and the viral hepatitis was a sort of a forgotten past, especially hepatitis C. Therefore, I think this time it is extremely important to remind the medical professionals as well as the public not to forget hepatitis C. So today's symposium is to revive, to remind you all of the knowledge about the chronic hepatitis C, what is the current situation of hepatitis C in Myanmar, and what is the what are the changes in the role of treatment, what is the possibility of the the possibility of elimination of hepatitis C in this country as well as worldwide, and how is the hepatitis programs affected by the COVID. As far as I am, to my understanding, a lot of things have slowed down, and all the research and the funds allocations are funneled to that of the COVID, and the developments in the chronic hepatitis C has been, and B and C has been very much delayed. As far as I remember, for the last 4 years, we've been trying to
eradicate the chronic hepatitis infection by 2 months, 4 weeks, 4 to 8 weeks treatment, and the focus is on that and the treatment of the chronic hepatitis C during the pregnancy, and the debate between the difference between C infection, there is increased appearance of the ACC in the patients. And if we treat chronic hepatitis C by the direct antivirals, there is high recurrence rate of the resected ACC, or those kind of all the rubbish, all the unfounded perceptions spread, and now it's been almost all settled. Anyway, today, Myanmar GI and Liver Foundation, under the presidency of the Professor Josodun, has done a lot for the control of the hepatitis B and C, the whole country, even to the grassroots level. Now, in spite of the recent developments in the fatty liver and ACC, we still need to not to forget ACC, hepatitis C in Myanmar. So Professor Josodun will talk about the future, the plan of the GI and Liver Foundation for the elimination of hepatitis B, and Professor Wong will talk about what is happening in Myanmar epidemiology, and Professor Nai Thon will talk about the elimination of the hepatitis C, and Dr. Meong Shan for the treatment, and Dr. Onlaiwa for the treatment in special cases. With this, I would like to conclude my introductory speech. And again, thank you very much, SEPTA, for sponsoring such a very important subject. And we look forward to having this kind of a seminar every 6 months or 1 year. And SEPTA, I'm sure, will provide us without any unlimited education support. Thank you very much. Thank you, Siaji, for the reminder and informative opening remark. Moving on to deliver the welcoming speech and state on the topic of defining future role of Myanmar GI and Liver Foundation in the control of chronic hepatitis C, let us lend our ears to our honorary professor, senior consultant hepatologist, clinical director, and president of MGLF, Professor Josodun. Siaji, please. Good evening, Majai. We all miss you and sorry for your accident. Good evening, Seo Kamauye, Ujo, and all my colleagues. So first, I would like to thank Inceptor for organizing this kind of important topic. As I has said, we are now emphasizing more on this fatty liver, which now we call it metabolic steatotic liver disease. And all the conferences, if you go to international conferences, there is only a few lectures on hepatitis B and C.
but still, hepatitis B and C is still a problem in our country. And thanks, Inceptor, for reminding us of that. So today is the current situation on management of chronic hepatitis C infection. So this will be elaborated by the four eminent speakers. So he gave me the role to define future role of GLF Myanmar in the control of hepatitis C in Myanmar. So in a few minutes, I will be telling you about our present status and our future plan. So first, I would like to start with the status of hepatitis C. So in the world, the hepatitis C prevalence is about 350 million. And then the treatment cures 95% of people with hepatitis C. In my experience, it's just a matter of 3 months or 6 months. It can be cured. And it can be cured by like Benova plus or minus celebrant in case of cirrhosis. One sad thing about this, although there is a cure for hepatitis C, still out of 80 million, only 1 million people has access to hepatitis C treatment. That is the American data, WHO data, but still it is true for us too. So the problem of hepatitis C is not the treatment. It's to find out who have hepatitis C, who all are asymptomatic and spreading the disease silently. So in America, there's a 1 in 3, 1 in 4 who can have treatment. Even who have diagnosis of hepatitis C, only a part of 30% of us was referred to hepatologists, and then only 7.5% is treated, and then only 5% has been totally cured. So it's a sad thing. So we have to find that missing millions. There are millions of people with hepatitis C who are not diagnosed and who hasn't been taken care of, despite of the effective treatment we have in our hands. Right now, as I've said, there's 325 million people living with viral hepatitis, and 290 million people are living with hepatitis B or C, and they don't know it. Out of 9 in 10 persons, they don't know that they are having hepatitis B and C, which can cause dreaded liver cancer. So what are the current activities of GLF Myanmar? We have been founded in December 2018, 13th December. And our mission is to fight against GI cancer and eliminate viral hepatitis. Since then, we've been working very hard to achieve that goal. And in 2022, we have added another mission, that is bringing hepatitis care closer to communities. While working, we realized that we can't do that alone. With a handful of hepatitis, we can achieve the goal of eliminating hepatitis. So we have to broaden our mission to bringing hepatitis care closer to communities. Then we need more of the help of the primary care physicians to achieve that goal, to give the community a chance to have a good hepatitis care. These are the areas we have been visited during 2019
before COVID and after COVID. We have been to the border areas, even Lokai, Lasho. In 2020, because of the situation, we've been to along the Taiwu and I think. One thing I would like to highlight is that while doing these activities, we found out that there are some pockets of area of hepatitis C. Normally, in Myanmar prevalence is around about hepatitis C is 4%, 3 to 4%, not more than 5. But in some areas, we found out that we have 40% prevalence of hepatitis C that I found out in Daegu and in some parts of nearby Mechila area. And what we learned is that if we can emphasize on that area and make it and put our effort more on that area and eliminate it, I think the prevalence of hepatitis C will come down. That is only the 2 areas I have covered. Most of the areas, the prevalence is around about 4%. So to achieve our goal, wherever we go, we do all the, what we call screening, free screening, vaccination, and when positive cases, we do consultation, and whenever we can afford it, we give treatment also. And sometimes with the whole group, when we can go with the whole group, that is in like Chainto, Mindbiam, we took with us the endoscopy, and we all do the GI endoscopy, fibroscan, everything. And this is Lokai, where we meet our fellow tribes. Another thing is we try and spread hepatology to the primary care physicians. One example is we visited Singapore Hepatology Conference, and we have organized more than 100 doctors to attend that Singapore Hepatology Conference. Not only us, the hepatologists, the senior one, the juniors, and all the primary care physicians from all over the Myanmar, and sponsored by our friendly pharmaceutical companies, including Inceptor. We have attended Singapore's Hepatology Conference. Here, the junior doctors, they had a chance to present among the international hepatologists and discuss and take part in the activities. And they know what is hepatology and how the medicine is working in other part of the world. This is our group. Because of COVID, we have stopped this. We can, the activities have stopped, but the MGLS activity hasn't stopped. We go online and almost every month or twice a month or 3 times a month, we will be having Zoom meeting, talk, and everything. So I won't take much time on that. And with collaborating with MEGA WeCare program, we do all the basic hepatitis care, like screening, vaccination, and treatment program also. And we had a lot of symposium regarding hepatology and hepatitis care. And collaborating with our ASEAN counterparts, we have also a Zoom meeting on that. On top of that, we have had a monthly meeting with our branches around the country. And another landmark is that last year we have sent to Taiwan for basic endoscopy training, one training, and we are looking forward to send more to. This year, the Singapore Hepatology Conference, because of the lack of time and all the restraints, only 5 people can
attend that SAC with including CIE. But we have attended India, Hyderabad, Asia Institute of Liver Conclave. That is a big meeting with full of hepatologists and 62 Myanmar doctors, mostly primary care physicians. We attended that conference, and these are the memories of that AIG. And this is the last section where they give us a special attention to Myanmar delegates with AIG. Every department of AIG hospital took their turn and explain us what they are doing in their hospital and their practice. This is with the chairman, Dr. Reddy's and CIE. These are as our Myanmar culture, exchanging tips. We have an Indian Myanmar, and that is between the Asian Institute of Gastroenterology and GLF Myanmar. We had a MOU on 15th February this year. It was signed in our MGLF office. And we also had collaborated with Apollo Hospitals India for training and academic collaboration. Since today, if you want to become a specialist, you have to join the government service. Otherwise, you don't have a chance for special training or anything. But now, with the help of this AIG and this Apollo hospitals, now we have a chance. If you want to have a training in any field of medicine or surgery or any field of medicine, you can go through MGLF to have a training in Apollo or AIG. That is a good opportunity for the young junior doctors, and you're welcome. There is no money or monetary gain involved in this collaboration. This is purely academic. We are not taking anything and they are not taking anything. And then we also had an MOU with the Taiwan Shin Kong Memorial Hospital. There we have sent this, our endoscopic training. And after that, we are looking forward to train another 5 doctors for plastic surgery. That will be done this year. And also we are talking with the Russian delegation for future collaboration. Another activity of GLF is now we are writing guidelines on HCC and management of nephrology. That is the way we are trying to spread hepatology among our junior physician, our primary care physicians, so that our community have a better quality care in liver diseases. Another landmark is the MGLF had given birth to Theu GI and Liver Specialty Clinic. It was supervised by MGLF. And the reasons for opening this clinic is that we want to give a quality care service by our members, the GI liver specialists, giving specialist care with a very reasonable price. As you all know, liver disease is a chronic disease, and liver care is a chronic one. With this
economy, patients are suffering much from these, from the medical expenses. To help some way, we have opened this TEU, guided by this GI Level Foundation. So this is we are going to AIG. So what is our future plan for GLF? So these are the countries most affected by hepatitis B, and in hepatitis C, we are in a moderate prevalence. That is, we got 2 to 5%. For the global estimation of chronic hepatitis, that is in 2019 in New England Journal, we are expecting 30% reduction in 2020 and 90% reduction in 2030 by the whole world. And Myanmar, the government has a hepatitis C program and hepatitis elimination program. And MGLF has 8, and we are also working freely to eliminate hepatitis. And the number of deaths we are expecting to reduce it to 65% reduction in 2030 in the whole world. We don't know about Myanmar. At first, we thought this is impossible. How can we reduce 30% reduction of hepatitis cases or 60% reduction of mortality in Myanmar? But when we do it, when we walk it, we found out that there's a possibility that we can do it if we do it together. Not only the hepatologists alone, with the primary care physicians, we can do that. This is a Canadian data. You can see that the pre-DA era, the estimated death and prevalence of hepatitis C, and in the after DA, you can see the drop down of hospitalization and death of hepatitis C. So that is the beauty of DAA. But if you look at this data, the number of deaths in millions compared to tuberculosis, HIV, and malaria, you can see that the death rate due to chronic hepatitis B and C infection has been rose, although every other infections are coming down. Why? Although we try to eliminate hepatitis, but we have done it a bit late. So most of the patients with hepatitis B and C, they already have cirrhosis, and they are going into hepatitis C in a short while. So the death rate will be still high up till 2040. That's why in the management of hepatitis C, we can be happy alone with getting hold of this DAA and curing the hepatitis cases we have seen. We should treat it very early, and it will be elaborated by the later speaker on treatment of hepatitis C. If I have to follow the hepatitis C CDC Yellow Book 2024, there are a lot of areas where we can do to eliminate hepatitis C. First is in the diagnosis. We need a very active case detection and also passive case findings. The diagnosis is very easy. We can use a spot test, and it is 95% accuracy. And if you're in doubt, you can repeat the spot test again. Do spot test positive is really around about 98% accuracy. But the feasibility, every clinic or every primary care physician should make it ready for the patients to test hepatitis B and C in their clinics. And the affordability.
like to request the pharmaceutical companies or the to bring in the affordable hepatitis B, C test kit so that many people or almost all the people can do it and with a good accurate results. After diagnosing hepatitis C, we have to do a lot of assessment. And one thing is RNA testing, because 10 out of 8 people need treatment, but 10 out of 2 people can have natural cure. So by treating hepatitis C by spot test alone, it is not advisable or it is not recommended, because if you are treating the naturally cured case, it will be a loss of resource. And then you have to assess the liver, biochemically, ultrasound, and if you can afford it, fibroscan, and assess the degree of accurate assessment or degree of fibrosis. There we need also the feasibility, affordability, and accuracy, which we need the help of our comrade pharmaceutical companies and the laboratories and the imaging people. Regarding treatment cures over 95%. The only thing is feasibility, affordability, and the potency. It doesn't end there. You have to follow up. We need to follow up that whether it is cured. Have we got it SVR? Or then if the patient has a chronic liver disease or cirrhosis, we have to follow up. And that will be talked nicely by the next speaker. Another thing is the prevention. The hepatitis C infectious rate is lower than HIV and hepatitis C or HIV and hepatitis B, but still it is notorious by passing through blood. So blood and blood product care should be really taken it serious. We got to take seriously. We don't have a post exposure prophylaxis, so beware of contaminating hepatitis C through needle stick injury. Now I have told that in every sector we need accessibility, feasibility, and accuracy, and that is why we have born TEU, because we are going to deliver the cheapest price in hepatitis B nucleoside analogs and hepatitis C direct acting antivirus and liver supportive. I don't want to mention what will be the prices because it is not fair, but you're welcome and have a look by yourself, or you can order it online. So in conclusion, we MGLF and its members, all the members, will undertake the national health policy and follow hepatitis elimination guidelines. And we will work more, and we will work more harder to eliminate hepatitis, world hepatitis, including Myanmar hepatitis. We'll follow the national policy, we will advocate in need, we will lead, or we will collaborate and welcome all individuals or associates who are fighting viral hepatitis, working for better patient care or advancement of hepatology, like in SEPTEP. Everybody is welcome. And if you love your liver, you can live longer. So you need to love your liver. And we can do it together. We can accelerate the elimination progress by working together. And we pledge to eliminate world hepatitis in 2023. And I invite all of you in this room and all the attendees of the Zoom to
work together to and pledge to end world hepatitis in this 2023 World Hepatitis Day. And it will be a big milestone for our generation if we can eliminate hepatitis. And I've always said that this is my dream. If I can get hold of a fibroscan, I think I can reduce 50% of liver deaths, because by assessing the liver fibrosis, if we detect fibrosis earlier, or if you can manage earlier, the mortality and morbidity of hepatitis will be reduced to half. So with that information, thank you all for your attention and for your time and for your enthusiasm and for the love of liver. Thank you very much. Thank you, Siaji, for your remarks and sharing valuable insights on the topic. Next, may I call upon Professor Ahmad Wilwin Sui, Senior Consultant Hepatologist, Professor and Head of Department of Hepatology of Yangon Specialist Hospital, to share the knowledge and explain about the epidemiology of chronic hepatitis C. Please, Professor Ahmad. And good evening, all of my CRG and all senior engineer colleagues. Today, I will talk about the epidemiology of hepatitis C infection. We all know hepatitis C virus has a significant global impact, with 58 million people chronically infected with, and also 1.5 million new infections occurring per year as a ratio data 2019. And it leads to the approximately nearly 4 lakh of people are dead annually, and mainly from the cirrhosis or hepatocellular carcinoma. Hepatitis C virus, the RNA virus, and it has a family of babyviridae. It can cause acute hepatitis C following the acute infection, and then 50 to 80% of the patient develop chronic hepatitis C infection. And then they change to the liver fibrosis, cirrhosis, and hepatocellular carcinoma, and death if untreated. This is a group of the every order. A large proportion of the post-transfusion hepatitis was not caused by hepatitis A or B virus, but by unknown infectious agents. And they study the many study for looking for the hepatitis C virus. Previously called the 9B hepatitis,
and then change to this virus is a hepatitis C. And this is found in the plasma and of serum of patient, and also it causes the apparently hepatitis in healthy chimpanzees. And then discovery of the C virus by the colleagues from the Michael Horton's group from the USA and published in 1989. Rice and colleagues sequenced the viral genome and explain its properties of the replication and gene expression. It discovered that alone hepatitis C is causing liver cirrhosis and hepatocellular carcinoma. This the very wonderful Nobel Prize in 2020 award to the Harvey and Michael Horton and Charles Rice for the discovery of the hepatitis C virus. This is a Nobel Prize. This shows the basis and transitional research and of the hepatitis C. And this can cause the hepatitis C if the untreated patient can cause hepatocellular carcinoma and death. And this is the long journey of the hepatitis C virus. This is a 2019 data, what prevalence of hepatitis C viremia. Hepatitis C viremia. Thank you. 2019, there are more than 3%, and these are most of the Europe area, and less than 3%, and less than 2% data. The worldwide prevalence is among the all countries. Viremia prevalence of the C infection is less than 1% in most developed countries, and including US. Prevalence is considerably higher in some countries in Eastern Europe, 3.1% in Ukraine, 2.9% in Russia, 2.9% in Moldova, and 2.5%, and also 2.1% in Latvia. Southern country Africa, Africa has a higher prevalence rate, 5.9%. Middle East is also very high, some of the area. And this Middle East here, this data show the Egypt is at 2.1%, but later Egypt had a very high prevalence, 10% next year. As central area, they are also up to 3.1% of prevalence. Myanmar data. This data from the survey of the 2015 prevalence rate is 2.6%. Now we are 2020 data is now ongoing. In Myanmar, C virus infection is 2%, and from the C infection, most of the people, about the 25% of the hepatocellular carcinoma caused by the hepatitis C, according to the 2016 data. ACV incidence in US CDC shows that the from the 1982 to 2019, peak level of the C cases in 1989, and then steadily declined from the 1990 to 2005, and also between the 2006 and 2010, relatively lower, and then increasing from the 2010 to 2019.
This show the new ACV infection from the 1980 to 2015-20. This slide shows the 2010 to 2019 number of C infection increasing by 387%. In this study, C infection is due to the opiate epidemic and also associated with the injection drug use, particularly among the young adults. Age group. Most of the C infection occur between the 20 to 40 years of age. This age group is most of the cases are in this age group. Genotype. The genotype did not predict the outcome of the infection. This predict the likelihood of the treatment response. And there are 6 genotypes and more than 50 subtypes. Genotype 1 is a worldwide distribution and the most common type in the world. And genotype 4 occur in the West Africa and Middle East. Genotype 2 and 3 are Southeast Asia. And Myanmar genotype, most common genotype is a 3, and then second one is a 6, and third one is a 1. Genotype 1 have the subtype 1A and 1B, and this is the most prevalent genotype, and it's occur in Europe of the 1B and 1 in the US. Genotype 3 is a highly prevalent in Europe intravenous drug user, increased incidence and prevalence of infection related to the C genotype 4. Genotype 2 is found clustered in the Mediterranean region and Far East are very rare form. Genotype characteristics. Most frequent genotype worldwide is the genotype 1. Easily treatable genotype is genotype 2, and most difficult to treat is genotype 3. Most of our patients with the genotype has so many times of relapse cases, and they need a treatment long time. Distribution of hepatitis C virus genotype in Myanmar. Myanmar's reported in 2004 prevalence rate is 31%, 47%, and 21% in the patient with the genotype 1, 3, and 6 variants respectively in the patient with volunteer blood donors in Yangon. In the study of 2007 study, Myanmar prevalence genotype 3A, 3B, and 6 were 11, 20, and 60% respectively. In Cotton division, the prevalence of C genotype 1A, 3A, 3B, 6 were 7, 13, 33, and 40% respectively. These data of the prevalence of genotype, in different area in Myanmar, suggesting that this difference may attribute the regional difference. Next one is the transmission. Transmission and risk. Transmission by the percutaneous, bilateral blood transfusion, blood and virus transmission via needle stick injury and inoculation, and non-percutaneous transmission route. They are sexual contacts and perinatal exposure. Percutaneous transmission, needle brain injury in healthcare workers are very common, but it's nearly 0.7% exposure began the seropositive HCV infection. Among the IBDU, due to the damaged nasal mucosa and cocaine use by sharing snorting straw, and they need to eradicate by avoiding the sharing of the needles and also need health educations. Injection drug user. The most common risk factor, more than 50% of the organs are HCV by injection drug use. Transmission risk is higher in direct sharing of the needle and syringe, but may also occur in the patient with the injection paraphernalia such as syringe, cooker, and cotton feeders. PIWID, PIWID incident is declined from the year 1992 to 2002 due to the increased availability of the needle aging program that rose in the response to the HIV epidemic. The
Reporter identified a new cohort person diagnosed with C infection with the etc. and foreign characteristics, age younger than 30, white race, resident in the non-urban areas, and use of the oral prescription opioid prone to the using heroin. These are the Myanmar Integrated Biological and Behavioral Severance Survey and population size estimate among the PWIT patient 2017 and 2018. In this, overall HCV prevalence was high, 56%, with the ranging from the 27% in the Mijina to the 85% in the Weimar. Weimar have the C positives is very prevalence is very high. Sending a range in the prevalence of HIV-C co-infection was observed across the survey site, ranging from the 4% in the Nyandli to the 55% in the Bamor. This showed the AC prevalence among the PWIT 2014 and 2017 survey sites. Non-injection drug use. The role in non-injection drug use, such as crack cocaine and powder cocaine, hearing, and also risk factor for the acquiring C remain controversial. Some of the C infection transmissions are known. Prevalence of C injection in non-injection drug user range from the 2.3 to 35.3%. Use of the bite that may cause the bang in the oral mucosa, the possible open mouth sore, or use of the straw or the tubing and causing erosion of the nasal membranes. This causes transmission of the C infection to the bleeding in the nasal passage. Sharing of these black contaminated device also lead to the C transmission. And another one is tattoo and piercing. US, the risk of the acquiring HCV from the licensed, regulated, professional tattoo or piercing center is extremely low. But the risk in the unregulated and unlicensed tattoo centers may be significant, such as tattoo applied by their friends or in prison. Next one, the sexual exposure. The risk of acquiring C infection through the sexual contact with the person with the C infection remain highly controversial. Overall, sexual transmission up to the 50% of cases of C infection in US. In recent years, multiple reports show that the MSM and also cause the C infection, also HIV infection. Next, transmission, the chronic hemodialysis. Prevalence of C infection in patient with the HD patient in CKD approximately 8%, which is nearly 5-fold rise or higher than the general US population. Several risk factors identified for the dialysis patient acquiring C infection, including number of blood transfusion received, number of years of dialysis. More dialysis poses greater risk than the peritoneal dialysis, and the prevalence of C infection in dialysis unit. Another transmission is organ and tissue transplantation. Rare cases of the C transmission via the organ or tissue transplantation organ in the US. Most cases of the transmission involve C antibody negative, C RNA positive donors. Among the transplant recipient who receive the C infected organ or tissue, their risk of the C infection is very high. One of the data of the 2013 US guideline recommend the C RNA testing of the all organ and tissue donor. And so if the patient with the HCV antibody negative, all patient test the HCV viral load for the organ and tissue transplant patient. This is a very important one to prevent the C infection among the transplants patient.
Another transmission is the perinatal transmission. It's a very low, 5% of transmission. Nearly all patients with perinatal transmission were the mother who had the detectable HCV RNA in plasma during pregnancy. So this is a very important to test the viral load in pregnant patients with HCV infection. The risk of HCV transmission for breastfeeding is very negligible. So breastfeeding of the patient with the pregnant mother is not patient with the HCV infection with pregnant mother can do the breastfeeding of her baby. Next one is the household content. Household content, C infection for a non-sexual household content with a person infected with a C can occur, but the number of documented cases is extremely very low. Transmission with the toothbrush, sharing of the result, and other means are very low. Next one is we are YSH, Young Specialty Hospital data 2017 to 2020 National Hepatitis Control Program, and this data show the people screening of the anti-HCV patient with the 7,846 patient, and among these 2,140 patients with the HCV antibody positive, and viral positive patient patient is 1,758, and this patient received the treatment, and also treatment after completion of the treatment SVR12. SVR12 patients 1,094 patients. So curable patient is 1,036. Because of the some of the data are missing because of the patient, some of the patient loss of the follow-up after taking on the NHC program drugs. So data is very low. Among these patients, age breakdown, most of our patients age between the 45 to 58, 59 years old patient. Gender, male and female. Male patient is at 38%, female patient 62%. Cirrhotic and non-cirrhotic. Cirrhotic patient is at 31%, non-cirrhotic patient 69%. Co-infection are not treated in our center. Co-infection treated in the Vibhagi hospital. Treatment initiation of the GA patient, we use the only sulfur and Decatus only, and so among these 20 patients are relapsed. Co-infection status among these treated patients, tuberculosis for patient HIV 0 and B positive 43 patients. Other comorbidities status among these patients, hypertension 290, diabetes 135, cholesterol 90, and mental health 1, steatohepatitis 1, and chronic kidney disease 3 patients. Risk factor, history attended, history taking of the patient data. Some of the data show the risk factor. History of attended treatment for more than 400. History of surgery nearly 400. Blood transfusion 200. History of tattooing more than 100. And history of insulin drug use 90. And family history of HCV 210. And renal dialysis 6 patients. This study, epidemiological characteristic of the real treatment of the C among the C and HIV co-infection, Myanmar have the P week 6.5% patient have the
HCV infection. These separate data also show the transmission of the C infection. So summarize this topic. C infection is late 1980. Identified in late 1980. The data first published in April 1989. Globally estimated number is 170 million people, and Myanmar data prevalence 2015 C positive is 2.6%. In US, steady decline prevalence for the 1990 to 2005, and then increased from the 2011 to 2016. Most common genotype in Myanmar are 361. So this is my topic, and thank you so much for your kind attention. Thank you. Thank you, Professor Ma Womensway, for giving us an in-depth explanations and discussion. As our next speaker, please welcome Dr. Mei Shan, Senior Consultant Hepatologist, to explore the treatment options for chronic hepatitis C. Please, Doctor. Good evening, CIE professors and all my colleagues. I would like to continue to talk about the treatment of hepatitis C. I have nothing to disclose. These are the contents of my presentation. Natural history of the hepatitis C. Hepatitis C are the hepatitis in Macau, extrahepatic manifestation in the present of the mixed cryoglobulinemia, vasculitis, venous disease, type 2 diabetes, cardiovascular disease, porphyria cutanea data, lichen blindness, lymphoproliferative disorder. The hepatitis C will shabu to lower body. Alutija time the hepatitis C are fibrosis ganglioma, cirrhosis, cirrhosis ganglioma, ACC, chain. Annual risk of liver failure 2.9%, ACC risk 3.2%, liver rated 2.7%. The exposure to hepatitis C solution, the mean incubation 6 to 8 weeks. Not the Sibuku, Baluames, la mini jar. Sibuku, the baseline ACV antibody test civil. Uma Yuma Shigevila, Uma, who are on the China. Now, the RNA test go the 1 to 2 weeks ma silo yaba. My acute infection ma kuma solution treatment duration 8 weeks. Now natural clearance ka una sa yu jo tno pyo ke lo ba be 50% to 40% ရှိပါတယ်လူတိုင်းမှာစီပိုးရှိလို့ antibody ရှိတာနဲ့ပဲဆေးကုဖို့မလိုပါဘူးကျွန်တော်တို့ဒီ RNA test ဆက်သွားပြီးတော့မှ RNA test ရှိမှတာကျွန်တော်တို့ဆေးကုဖို့လိုအပ်ပါတယ်Now, chronic infectionဖြစ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ enhanced progression ဖြစ်စေတာကတော့ alcohol တောက်မယ်ယောက်ျားလေးတွေအသက်ကြီးလို့ရှိရင် diabetes ရှိမယ်နောက် infection duration ပိုကြာလာတဲ့မြတ်နောက် co-infection HIV နဲ့ co-infection B နဲ့ C နဲ့ co-infection နောက် metabolic syndrome ရှိမယ်ဆိုရင်တော့ဒီ progression risk ကပိုများပါတယ် Disease progression not generally affected by genotype or viral load. Now, cirrhosis ဖြစ်မယ်နောက် HCV chain ဖြစ်နိုင်ပါတယ် goals of HCV treatment to cure the HCV infection no sustained viral response SVR လို့ခေါ်ပါတယ် SVR 12 or SVR 24စစ်ဖို့အထူးလိုအပ်ပါတယ်
နောက်စီဘိုးကုသွားတယ်ကုသွားပြီးတော့ပျောက်သွားတယ်ပျောက်လားမသိမပျောက်လားမသိဆိုတာကျွန်တော်တို့က SVR စစ်ပြီးတော့မှပဲ SVR 12 or 24မှာမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒါစီဘိုးရှင်းပျောက်ပြီဆိုပြီးတော့ပြောလို့ရပါတယ်ချိုးကြတော့ဒီစီဘိုးကုပြီးသွားပြီတေချာမရှင်းပြလိုက်ဘူးပေါ့သူချိန်မှာဒီသွေးပြန်စစ်တဲ့ခါကျတော့ HCV antibody ကပေါ်နေတာပေါ့စီဘိုးပြန်ဖြစ်ပြီဆိုပြီးတော့ရောက်လာလူတွေအများကြီးပါပဲဒါက C antibody ဆိုတာက past infection ပဲပြတာပါအဓိကတော့ SVR ရပြီးသွားလို့ရှိရင်တော့စီဘိုးအရှင်းပျောက်ပြီးဖြစ်ပါတယ် Now goal therapy to prevent the hepatic necroinflammation fibrosis cirrhosis and decomposition of the cirrhosis to prevent the progression of HCC and to reverse it of the severe extrahepatic manifestation and to reduce the mortality and liver transplantation and to improve the quality of life and remove stigmata and onward transmission short therapy ထားပါတယ် Raise of vision 2030မှာ 90% reduction in new chronic HCV infection ဖြစ်ဖို့လိုအပ်ပါတယ် Now treatment အနေနဲ့ဆိုရင် 80% of eligible person with chronic HCV infection ဖြစ်ဖို့လိုအပ်တယ် 65% reduction in mortality rate ရှိဖို့အတွက်ကြီးမှန်းထားပါတယ် Screening testing and diagnosis of HCV infection ဒီကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဘယ်လိုလူတွေစစ်မလဲဆိုလို့ရှိရင် local epidemiology နဲ့ဒီ national plan ထားရတဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့စစ်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံက moderate risk of infection ရှိတဲ့ transmission ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့စစ်ဆေးဖို့အတွက်လိုအပ်ပါတယ် Now စစ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် HCV antibodies ကိုကျွန်တော်တို့ rapid test နဲ့စစ်တာဆိုတော့ recommendation က A2 ပါအထိုက်ကတော့ ELISA နဲ့စစ်နိုင်တော့ပိုကောင်းပါတယ် Now အခု dry blood spot test တွေကန်စစ်နိုင်တော့ပါပြီဒါကတော့ alternative to serum or plasma ဖြစ်ပါတယ်နေဝေးကနေပြီးမှဒီ peripheral မှာရောက်နေတဲ့လူတွေကနေမှဒီ central ကိုလာပြီးတော့တွေးပို့ပြီးတော့လည်းစစ်ဆေးလို့ရပါတယ် Now thinking outside the primary care box ကတော့ emergency rooms တွေ syringe service program ပေးနေလူတွေ medication assistant treatment and substance use disorder တွေနောက် homeless shelter တွေ recently JS တွေဒါဆိုလည်းစစ်ဆေးဖို့အထူးလိုအပ်ပါတယ် Now စစ်တဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့အဆင့်တွေကအများများတယ်ပေါ့ပထမဆရာဝန်နဲ့တွေ့မယ်နောက်တွေးစစ်မယ်တွေးစစ်ပြီးအဖြေပြန်ရွေးမယ်ပြန်ရွေးပြီးလို့ရှိရင်အဲ့ဖြေကနေ antibody positive ဆိုတဲ့ခါကျတော့ RNA စစ်ဖို့အတွက်တစ်ခါထပ်စစ်မယ်ဒီ RNA ဖြေဖြောင်းဖို့အတွက်စောင့်ရသေးတယ်ပြီးလို့ရှိရင် RNA ဖြေရပြီလို့ရှိရင်ကုဖို့အတွက်နောက် GP ဆိုလို့ရှိရင်ရင်ဝဆိုရင်တော့ဒီ specialty တွေလွှဲတယ်ပေါ့အဲ့လိုအစင်းတွေတွားတဲ့ခါကျတော့ loss of follow up တွေအများကြီးရှိတယ်နောက်စီဘိုးတွေ့ပြီမဲ့လည်းပဲထိရောက်တဲ့ကုသမှုမရှိတာတွေလည်းတွေ့ရတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ mortality rate တွေကများနေတာဖြစ်ပါတယ် Now dry blood spot testing ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ finger tick ကနေပါပဲ venipuncture ဖောက်စံမပါဘူးဒါကိုပို့လိုက်ပြီး double ပို့ပြီးတော့ HCV antibody စစ်လို့ရတယ်ရွေးချင်ဒါ antibody ထွက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီဟာကိုပဲကျွန်တော်တို့ထပ်ပြီးတော့ HCV RNA ထပ်စစ်လို့ရတယ်နောက်လိုအပ်လို့ရှိရင် generalize စစ်မယ်နောက် extra co-infection ရှိမရှိB ကို HIV ရှိမရှိထပ်ပြီးတော့တခါတည်း one stop service အနေနဲ့စစ်လို့ရပါတယ်ဒီ advantage ကတော့ဒီ enhanced HCV testing and linkage to care ကိုပို့ပြီးတော့ advantage ဖြစ်စေတယ် advice need for ဒီ phlebotomy မလိုဘူး enable reference biological testing မလိုဘူးstable easy to transport and store ဖြစ်တယ် can be used for the other purpose co-infection တွေစစ်နိုင်တယ် now this one ကတော့ centralized testing တွေလိုအပ်နေသေးတယ် require second visit လိုအပ်တယ်ပြီးတော့ multiple quiz တွေတစ်ခါတည်းကြလိုအပ်တယ် now မေးရတဲ့ lower HCV RNA data ဒါပေမဲ့ sensitivity ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ဒီဘိုးစစ်ဖို့အတွက် 98.4% sensitivity ရှိပြီးတော့ sensitivity ကတော့ 96.2% ရှိတယ်စီဘိုးအတွက်ကတော့ 100% sensitivity ရှိပါတယ် now ဒီ finger stick easier in people ဒီမှာလည်းပို့ပြီးတော့ဒီစစ်ဆေးနိုင်ပါပြီ who often have poor venous access ရှိတဲ့ဒီမှာလည်းပို့ပြီးတော့စစ်ဆေးနိုင်ပါဒီ moving toward the single visit hepatitis C diagnosis ကတော့ကျွန်တော်တို့ point of care HCV RNA test and diagnosis with the dry blood spot test ကိုစစ်ဖို့အတွက်လုပ်လာပြီးဖြစ်ပါတယ် AASLD နဲ့ IDSA recommendation ကတော့ one time routine OBD out testing recommended for all person 18 years of age or older အသက်ငယ်တဲ့လူတွေမှာဆိုတော့ HCV risk infection ရှိတဲ့လူတွေပဲစစ်ဖို့အတွက် recommend ပေးပါတယ်နောက် prenatal test တွေစစ်ဖို့အတွက်ပြောပါတယ် periodic repeated testing စစ်ဖို့အတွက်
ဒီလိုလူတွေကတော့ increase HCV exposure risk ရှိတဲ့လူတွေနော်နှစ်တစ်ခါသုံးနှစ်တစ်ခါဒါစစ်ဆေးပေးနေဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဒီ IV drug user တို့ unprotected sexual abuse တွေဆိုတော့annual testing စစ်ဖို့အတွက်လိုအပ်ပါတယ် Now how can we achieve the race or HCV 2030 elimination goal ကတော့ prevention လုပ်မယ် now diagnosis and treatment ဒါတွားဖို့အတွက်အထူးလိုအပ်ပါတယ်ဒီကတော့ expand testing and treatment with DAs for those already infected ဖြစ်ပါတယ် Now စစ်မယ်ဆိုရင်တော့ခုနတင်ပြခဲ့လို့ပါပဲကျွန်တော် HCV antibody စစ်မယ် antibody ဒီထွက်လာပြီဆိုတော့ RNA ဆက်စစ်မှာဖြစ်ပါတယ်တချို့ case တွေပေါ့ suspected acute HCV infection လို့ immunocompromised case တွေလို့ hemodialysis case တွေတော့ HCV RNA ကိုစစ်ဖို့အတွက်အထူးလိုအပ်ပါတယ် Now HCV antibody ကိုဘယ်လိုစစ်မလဲစစ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်တော့ RNA ဆက်စစ်မယ်ပေါ့ RNA ကိုဘယ်လိုဆက်တင်နေစစ်မလဲဆိုတော့ဒီ HCV RNA sensitive ဖြစ်တဲ့ဆက်နဲ့စစ်ဖို့အတွက်ကတော့ recommendation က A ပါဒီ quantitative assay အတွက်ကတော့ recommendation က B2 ပါ Now HCV co-antigen ပေါ့ဒါလည်း as a method of the HCV replication ဒါလည်း recommendation A1 ပါ Now HCV RNA negative ဖြစ်သွားပြီဆိုရင်တော့ပြီး natural CO clearance ရသွားပြီပေါ့ဒါပေမဲ့သူ retested for HCV RNA in 12 week or 24 week မှာပြန်စစ်ဖို့အတွက်လိုအပ်ပါတယ်ဒီ co-antigen assay ကတော့ HCV RNA above more 3000ထက်ကြမှသူကဒီ sensitivity ကကောင်းတာပေါ့ဒါမှမဟုတ် HCV RNA sensitive assay အကောင်းဆုံးဆက်နဲ့စစ်ဖို့အတွက်ကအရေးကြီးပါတယ် HCV antibody ကတော့ prior exposure ကိုပြတာပါဒါသူကတွေးပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒါ C4 ရှိနေတာမဟုတ်ပါဘူး past infection ကိုပြတာဒါ HCV RNA ထပ်စစ်ဖို့လိုအပ်ပြီးတော့ HCV RNA ကဒါဒီလက်ရှိ present infection ကိုပြတာဖြစ်ပါတယ် viremia state ကိုပြတာဖြစ်ပါတယ် Now improved testing and linkage to care initiative are the first step to achieving HCV elimination ပါဒါကြောင့်မို့လို့ linkage to care ရဖို့အတွက်အထူးလိုအပ်ပါတယ်ဒီ endpoint of therapy ကကျွန်တော်ခုနတင်ပြခဲ့လို့ပါပဲ SPR တွဲ or SPR 24 ရဖို့အတွက်အရေးကြီးပါတယ်ဒီခုန sensitive assay နဲ့လုပ်မယ်ဆိုတော့ SPR တွဲရပါတယ်နောက်ဒီ co-antigen နဲ့ဆက်မယ်ဆိုတော့ SPR တွဲနဲ့မရပါဘူး SPR 24မှာစစ်ဖို့အတွက်ပဲရပါတယ်နောက် quantitative assay က sensitive မဖြစ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ SPR 24ကိုပဲယူရမှာဖြစ်ပါတယ် Pre-therapeutic testing ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ co-infection ရှိမရှိရှာရမယ် alcohol history မေးရမယ် extrahepatic manifestation ရှိမရှိရှာရမယ် comorbidity metabolic syndrome တွေရှိမရှိရှာရမယ်နောက်ဒီမှာ disease severity အရင်ရေးကြည့်ပါတယ် fibrosis ရှိမရှိ cirrhosis ရှိမရှိဒီပေါ်မှာမူတည်ပြီးမှ treatment regime ကအနေနဲ့ပြောင်းသွားပါတယ်နောက်ဒီ comorbid cirrhosis ရှိမရှိ renal function impair ရှိမယ်ဆိုရင် treatment regime ကပြောင်းသွားပါတယ် Fibrosis assessment is essential in all patients. Presence of cirrhosis may affect the regime, duration, use of ribavirin, and also require a careful assessment for sign or history of decompensation and necessitate post SVR and ACC surveillance. Ultrasound နဲ့ရိုက်မယ် ultrasound ပြီးလို့ရှိရင်ဒီ fibro scan ပေါ့ non invasive fibrosis test တွေလုပ်လို့ရပါတယ်အဲ့မှာ fibro scan ပါပါတယ် fibro scan score က more than 12.5 kilopascal ဆိုတော့ဒါ cirrhosis ရှိနေပါပြီ now ဒီ fibro scan ဖြစ်တဲ့နေရာမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ FIFO score H ရယ် ASD ရယ် pride ရယ် ALT ရယ်ဒါ formula တွေထည့်လိုက်မယ်ဆိုတော့ FIFO score ထွက်လာနိုင်ပါတယ်ဒီကတော့သူကဘာလဲတော့ very good negative predictive value to rule out the cirrhosis ဒါ more than 3.25 ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါ advanced fibrosis ရှိနေပြီပေါ့နောက်တစ်ခုကတော့ API score ပါ API score လည်းဒီလိုပါပဲဒီ more than 1.5 ရှိနေပြီဆိုရင်တော့ advanced fibrosis ရှိနေပါတယ်ဒီ sensitivity ကိုကြည့်မယ်ဆိုတော့ fibro scan ရိုက်မယ်ဆိုရင် F4 ကsensitivity က 77% ရှိတယ် specificity က 90% ရှိတယ်ဒီ FIFO score ဆိုလည်းသူရဲ့ specificity က 92% ရှိတယ် API score ဆိုလည်း 94% ရှိတယ်ဒါဒီတွေးဖောက်ရုံနဲ့ပဲဒီ cirrhosis ရှိမရှိကိုကျွန်တော်တို့ပြောနိုင်ပါ indication for treatment ကတော့ဒီအရင်ကကုသခဲ့တဲ့ C4 ကုခဲ့တဲ့ interferon နဲ့ကုခဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ် ribavirin free ကုခဲ့တာပဲဖြစ်ဖြစ် DAA base တွေနဲ့ကုခဲ့တာပဲဖြစ်ဖြစ် treatment နာကြီးရ treatment experience patient တွေအကုန်လုံးကုရမှာဖြစ်ပါတယ်
Now, Digaro, the Churia, Siboku, and Pessamenta now, as you know, the 5 school near this, you know, Kana Sound Yavare. Without the Rikuame Duriaro, 5 school advanced state, no, F4 or not, without the Riku do about it. Now, it's not very many percentage is not, Udabu do about it. Now, ACV organs after liver transplantation, now Kumobishi, restore transmission, you know, it's Udabu do about it. Now, the commercial social device was in Kurukum. The Mesco name, the liver transplantation, double melodies, not the Ubo. Again, Mesco Amiani, so liver transplantation in Lobido ma, the Tribo Kubo. Again, liver transplantation of Budaga, within Tanga, Chaula, Johnny Mesno, the Simu Kubu Chinyare, as no Sibu in Kuba. Our treatment is not generally recommended in limited life expectancy due to a non-liver-related comorbidity. The life expectancy is usually reduced, no, good at all. That's it, good, mature. ESA or ESAD or IDSA or EPASA or Gonoaro, the Sibusia di Gono, who would recommendation paper. Try adding any virus. No, you can't got no the enough from Capo. ACV discover you are not how much the Goma to it. How go to the Sabio. Standard enough from the Sagula. HMRO SVR 10% machine. Now, how go to the standard enough from plus rubber brain pound like the Kajaro enough SVR Riga 40% detail. Not how the man of Pagada enough from Polare, but enough from the rubber brain pound like the Kajaro SVR Riga. Sayoma, my loga built it, my old child built it, the water built it. I mean, the other Yanji there, you're better enough from that Daniel there, the Makana, the Abby, Susie do the year, you know, the 2 members be when a child at the name, 2 hours, maybe when a yellow with it, Naishi. The Natal Satima, no, the first protease inhibitor, the polar, so Viviane, Semipia, response to Gamu, so Viviaga. The ACB kit the kit, Jalai Druva, do not in Yai, Jalgi Mushida out we have. As we are doing 72, 75% Jalgena. Now, we address the polar, 90% as we are Yalare, now Panginotepidi polar. As we are more than 90% count out we have. The ACB life cycle GBO or the treatment you. ထောက်ရတာဖြစ်ပါတယ်အဓိကတော့စီဘိုးကအပရိုဆိုင်တဲ့ဝင်လာမယ်ဝင်လာပြီးတော့လို့ရှိရင်တော့ nucleus တဲ့မဝင်ဘူးဒီ encoding လုပ်မယ်ပြီးလို့ရှိရင် translation polyprotein processing လုပ်မယ်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီ RNA replication လုပ်ပြီးတော့ assembly and release လုပ်သွားတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ပုံမှာမူတည်ပြီးတော့မှ treatment တွေရှိပါတယ်ဒီ HCV protein မှာဆိုတော့ NS3 NS4 ရေဘာကြီးစေးလဲဆိုတော့ semipibia Grassoprepia, Yaibe. Now, these assembly and release was NSY inhibitor, the T+Via, the Ruponia, Tekla, now Weber, Tarishiba. Now, any replication of Beta Haro, NS5B, polymerase inhibitor, so Via Shiba. Natang Salima knows so phospholar, Atuga Web Europe. So polar, so what is the high genetic barrier region? You want to the back in from probably the support tape on the machine to get who education are Chalatanigani, don't not in it. Short channel, as we are regarded, 70% of the yard we are. Now, Natan Salima, no support the depolar. Taro, the genotype 1456, are you good night, Mare? Taro genotype simple do need it. Now, Natan Salima, 3D polar. I don't know that one be alone, who name about it, to it, and Jagaro, CKD patient in ma, the field don't know yet. Now, so for the glapola, that and the picture that, Natan Sangama. Now, Natan Sachama, now GE, I took out G bola, G or genotype 1 eBay, Yabare, to it, other Jagaro, CKD patient in ma, don't know yet. Now, Natal Goma, so what Weber polar. Tare, Panginut a bit. Who let's see no don't need it, so what Weber.
why do we need more regions ဘလို့ဘောက်ရှာနေကြလဲဆိုတော့ pangenotypic region ဖြစ်ဖို့လိုတယ် high barrier to resistance ဖြစ်ဖို့လိုတယ် rescue current DA treatment free ဒီ treatment တွေအကုန်လုံးက 100% မဟုတ်စပေါ်ကတော့ 100% နောက်တစ်ဖြည်းဖြည်းနဲ့လျှော့သွားတယ် 90% 98 95လောက်ထိဆင်းသွားတယ်ပေါ့ဒါတွေပြန်ကုဖို့အတွက်လိုအပ်တယ်ပေါ့နောက် shorter duration ဖြစ်ဖို့လိုမယ်နောက် rubberizing free drug ဖြစ်ဖို့ regime ဖြစ်ဖို့လိုမယ် safe and effective in special population ဒီက CKD ဒီ gometic sources မှာကုဖို့အတွက်လိုတယ်နောက် sure drug to drug interaction ရှိဖို့လိုတယ်နောက် safe in pregnancy ဖြစ်ဖို့လိုတယ်နောက် lower pay pattern ဖြစ်ဖို့အတွက်လိုတယ်အဲ့တော့ new regime တွေနဲ့ pangenotypic and high barrier to resistance တွေပေါ်လာနောက် software boss ပေါ့ဒါကျွန်တော်ဒီမှာတော့မရှိသေးပါဘူးဒါလည်း pangenotypic ပါ2019မှာပေါ်လာတာပေါ့ဒါ NS3 ရယ် NS5 ရယ် NS5B ရယ်သုံးခုပေါင်းတာနောက်တစ်ခုကတော့ GB ပေါ့ GB ကလည်း pangenotypic ပါ Clavica Prabia နဲ့ Pibran Prasvia ဒါကတော့ NS3 နဲ့ NS5 ရေပေါင်းထားတာသူရဲ့အားသာချက်က CKD မှာသုံးလို့ရတယ်နောက် recommended regime တွေကြည့်မယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ pangenotypic ကျွန်တော်တို့သုံးနေတဲ့ support GB software board support lady GE 3D ရှိရပါအောက်မှာ pangenotypic က support ပဲပါကျွန်တော်တို့တရှိသုံးနေတယ်မြန်မာပြည်မှာတော့ဒီ support ပဲပါပဲရှိပါတယ် support lady ကတော့ genotype စစ်ပြီးတော့ genotype 1456မှာပြရတော့ software box က2018က easy guideline မှာ recommendation ပေးတယ်စပေါ်ကစား2020ရောက်တဲ့ခါကျတော့သူကဒီ service therapy အနေနဲ့သူ recommendation ပေးတော့ပဲねဒီ failure မှာသုံးမှုတက်ဆိုပြီးတော့ဒါခြံထားလိုက်တယ်treatment duration ကိုကြည့်မယ်ဆိုတော့ဒါကတော့ HC chronic hepatitis C patient without cirrhosis patient တွေပါနော် software အခုသုံးနေတဲ့ software pangenotypic ဖြစ်တယ်12 week ဆိုရင်လုံလောက်ပါဒါစီဖို့ရှိတယ်အသေးမချောက်ဘူးဒါ12 week support ပဲပါဘူးတစ်နေ့တစ်လုံး12 week တောက်လို့ရှိရင်ဒါ SVR rate ကပိုတဲ့ 95% ရှိပါတယ်ဒါတော့ GB ကတော့မှတ်ထားပါနောက်မှတော့သူဝင်လာမယ်ပေါ့ဒါလည်း pangenotypic ပါပဲနော်သူရဲ့ treatment duration က8 week ပါဒါ genotype 3မှာတခုပဲသူကကုရခက်လို့12 week ထားရပါတယ်နောက် software box ကတော့ဒါ recommendation ပဲမှာမပါဘူးဒါပေမဲ့ service delivery မှာသုံးလို့ရပါတယ် support lady ကတော့ genotype 6ရတယ်1456မှာသုံးတယ်G ကတော့ဒါ genotype 14မှာသုံးတယ် CKD patient တွေမှာသုံးတယ်နောက် 3D ကတော့ very limited ဖြစ်ပါတယ် genotype 1B မှာပဲသုံးတယ်နောက် C patient cirrhosis ဒါပေမဲ့ compensated ဖြစ်တယ်ဆိုရင်ဒါ software duration က12 week ပါပဲဒါပေမဲ့ genotype 3မပါဘူး genotype 12456ပဲ GB က12 week ဖြစ်တာလေ8 week ကနေ12 week ဖြစ်တာလေနောက် software box ကတော့မပေးတာဘူး support lady က12 week နောက် GE နောက် 3D ဒီကဘာဖြစ်လဲတော့ဒီကျွန်တော်တို့ဒီ so chronic hepatitis C patient cirrhosis ဖြစ်တယ် genotype 3ကကြောက်ပူရခိုင်တော့ကနေတယ်အဲကြတော့ကျွန်တော် cirrhosis ရှိတဲ့လူတွေကို support ပဲပါတပြိုတယ် genotype မစစ်တွေပဲပေးမယ်ဆိုရင် response SVR နည်းသွားမယ်အဲ့တော့အဲ့ case တွေမှာပေါ့ genotype 3 compensated cirrhosis case တွေမှာဘာဖြစ်လဲဆိုတော့resistant associated variants or resistant associated polymorphism တွေကြောင့်ဒီ SVR rate ကကျနေဘာဖြစ်လို့ဓာတ်တွေပေါ်လာတဲ့ဆိုတော့ဒီ viral replication ကအရန်များတဲ့ခါကျတော့ဒီ error တွေပေါ်လာတယ်ပေါ့အဲ့ကြောင့်မို့လို့ဒီ RAB ပေါ်လာတယ်နောက် single mutant တွေ double mutant တွေပေါ်လာတယ်ဒါပေမဲ့ဒီ NS5 တခုတည်းကတော့မဟုတ်ဘူး NS3 ရော NS4 ရောဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ဒါတွေကသူက EDR ရတဲ့ခါမှာပျောက်သွားတယ်ဒီ NS5 ရတော့ဒီ EDR ရပြီမဲ့ကြံခဲ့တယ်နော် SVR မရတော့အဲ့တော့ဒီ RAB ကိုကျွန်တော်တို့စေ့ဖို့လိုလားပေါ့စေ့ဖို့လိုလားဆိုတော့ဒီ SVR rate က more than 99% ဖြစ်နေတဲ့နေရာတွေမှာဆိုတော့ RAB testing စစ်ဖို့မလိုအပ်ပါဘူးဒီ set optimal SVR rate ဖြစ်နေတယ် 95% အောက်နေတယ် 90% အောက်နေတယ်ဒီလို case တွေမှာဒီ resistant high barrier to resistant drug တွေရှိမယ်နောက် treatment experience patient တွေ cirrhosis ရှိတဲ့ patient တွေမှာဆိုတော့ဒါစစ်ပြီးတော့မှကုဖို့အတွက် recommendation ပေးပါအဲ့တော့ဒီ easy guideline ကဘာပြောလဲဆိုတော့ genotype 3 compensated cirrhosis တွေမှာ RAB test စစ်ပါ NS5 ရေ RAB test စစ်ပါစစ်လို့ရှိရင် software box 12 week ဒီမှာမရှိပါဘူး software rubber brain ထည့်ပေါင်းလိုက်တယ်12 week အဲ့တော့ခုန compensated cirrhosis တွေမှာ genotype 3မဟုတ်တဲ့ case တွေက software တစ်လုံးနဲ့
ပျောက်ပေမဲ့ July 3 case မှာတော့ software rubberin ထည့်ပေါင်းမှာပျောက်ပါတယ်အကယ်၍ NS5 RB မစစ်နိုင်တဲ့နေရာတွေမှာဆိုရင်ဘာလုပ်ရမလဲဆိုတော့ဒီတိုင်းပဲဖြစ်ပါတယ်အားကြောင့်မလို့ခြုံလိုက်လို့ရှိရင်ဒီ cirrhosis ရှိတဲ့ case တွေမှာဒီ sulfur vapor တစ်လုံးနဲ့မရပါဘူး plus rubberin ထည့်ပေါင်းပြီးမှကျွန်တော်တို့ကgenotype လည်းမစစ်နိုင်ဘူး ဒီဘက်လည်းမစစ်ဘူး RB လည်းမစစ်ဘူးဆိုတော့ software plus rubberin ထည့်ပြီးတော့တွဲဝီပေးဖို့အတွက်လိုအပ်ပါတယ် extending treatment duration and adding rubberin migrates impact of RB ဖြစ်ပါတယ်ဒီ trial ကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ဒီ genotype 3 cirrhosis patient တွေမှာ overall SPR rate ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ဒီ sulfur vapor ပဲပေးရတာ 91% ပဲရှိပြီပဲ software rubberin ထည့်လိုက်လို့ရှိရင် 96% ထိတက်သွားဒီ NS IS positive ရှိတဲ့ case တွေမှာsulfur vapor ပေးလို့ရှိရင် SPR rate က 84% ပဲရှိပြီမဲ့ဒီ rubberin ထည့်တဲ့ခါကျတော့ 96% ထိတက်လာဒါကြောင့်မလို့ဒီ cirrhosis case တွေမှာဆိုတော့ software rubberin တွဲဝီပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်နောက် decompensated cirrhosis of liver case တွေမှာNS3 protease inhibitor လုံးဝ contraindication ပါဒါကြောင့်မလို့ဒီဘက်က sulfur နဲ့ daddy sulfur degla sulfur vapor ဒါတွေပေးလို့ရတယ်recommendation ကတော့ sulfur daddy rubberin ကိုဒါပေမဲ့ rubberin ပေါင်းဖို့လိုအပ်ပါတယ် sulfur daddy rubberin ကို genotype 1456မှာပေးပါတယ် sulfur degla rubberin or sulfur vapor rubberin တွဲဝီပေးပါတယ် sulfur daddy sulfur degla sulfur vapor သုံးလို့ရပါတယ် Excuse me, Kalamaya, because of the time constraints, would you mind step up your presentation? Thank you. If rubberin မထည့်နိုင်ဘူးဆိုတော့24 week ပေးဖို့လိုပါတယ်ဒါ rubberin ရဲ့ဒီ dose တွေဖြစ်ပါတယ် HCC case မှာတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ liver transplant ပြီးတော့မှထုတ်ပြီးတော့မှဒီကုလို့ရပါတယ်တကယ်ဒီ advanced stage တွေမှာဆိုတော့မကုတော့ပါဘူး acute HCV infection ဆိုတော့သူကဒီ case တွေက8 weeks နဲ့ case ဆေးတွေက 8 weeks နဲ့ပြီးလို့ပျောက်ပါတယ်နောက် post liver transplantation requirement မှာလည်းပဲကျွန်တော်တို့ဒီ HCV ကိုကုလို့ရပါတယ်ဒါတော့သူရဲ့ regime တွေဒါတွေပဲဖြစ်ပါတယ်တိတ်မထူးကြပါဘူးကျွန်တော် sulfur vapor တွဲဝီပဲဖြစ်ပါတယ်အဓိကတော့ဒီ treatment retreatment DA failure တွေပေါ့နော်ကုနေကြတယ်ပြန်ပြီးတော့ 100% မပြောက်ဘူးပြန်ပြီးစီဘိုးပြန်ဖြည့်ပြီးတော့ပြန်လာတူတွေရှိပါတယ်အဲ့အတွက်ကြတော့ဘာကြီးကုရမလဲဆိုတော့ဒီအဓိကတော့ PPI တွေကိုရှောင်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်ပေးခြင်းနဲ့ဆိုရင်လည်းပဲbefore 4 hour before ပုံပြပါဆုံးမှာပေးဖို့အတွက်အစာနဲ့တောက်ဖို့အတွက်လိုအပ်ပါတယ်အဓိက regime တွေကတော့အများကြီးပါပဲဒီ pet interval ကုခဲ့တဲ့ဟာဆိုတော့ HCV resistant guidance နဲ့တွားဖို့တွေ့ပါတယ် software box တွဲပြီးတွားဖို့တွေ့ပါတယ်ဒါဒီမှာမရှိပါဘူးဒီကတော့ recommend လုပ်တာကတော့ software box တွဲဝီနဲ့ GB တွဲဝီ recommend လုပ်ပါတယ်အကယ်၍ source ရှိမယ် UTID ဆိုရင်တော့ rubberin ထည့်ပေါင်းဖို့လိုအပ်ပါတယ်နောက် multi cause failure တွေဖြစ်တာပြီးတစ်ခါခုမပြောင်းတစ်ခါခုမပြောင်းဆိုတော့ short GB တွဲဝီပေးလို့ရပါတယ် very difficult to case ဆိုတော့ software box rubberin or short GB rubberin 24 week ပေးလို့ရပါတယ်အဓိကတော့ assisted drug class နောက် duration ကိုရှည်လိုက်မယ်ပြောချင် rubberin ထည့်လိုက်မယ်ဒါဆိုတော့ဒီ treatment failure တွေပျောက်ဖို့ရနိုင်လို့များပါတယ် contraindication ကတော့ pregnancy breastfeeding နောက် rubberin hypersensitive ဖြစ်တဲ့လူတွေနောက်ကို administer of data တစ်စုံနဲ့နောက် drug inducer တွေရှေ့ဒီမှာပေးလို့မရပါဘူး sulfur ကတော့ CKD ရှိလို့ရှိရင်ပေးလို့မရပါဘူးနောက် decompensated ဆိုရင်တော့ protease inhibitor တွေပေးလို့မရပါဘူး treatment monitoring ကတော့ SPR 12နဲ့ SPR 24နဲ့စစ်ပါတယ် side effect တွေကို e-visit မှာစစ်ပါတယ် AAD လည်းပဲစစ်ပါတယ် AAD flare ဖူနဲ့တန်းတိုင်းစစ်တာပြီးဆိုတော့ဒီဆေးကိုစံမပြည့်ပဲရရမှာဖြစ်ပါတယ် rubberin ပေးနေနေမှာဒီ HB တန်းတဲ့ရောလာပြီးဆိုတော့20 mg တိရောသွားရှော့သွားပြီးတော့ less than 8.5 တိရောလာပြီးဆိုတော့ stop လုပ်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဒီကတော့ဒီ patient ဒီဆေးတောက်နေတာမတောက်နေတာကိုဒီတောက်လျှောက် monitor လုပ်ဖို့လိုပါတယ်နောက်ဆေးတွေကိုပုံမှန်တောက်တာမတောက်တာ short တောက်တာမတောက်တာmonitor လုပ်ဖို့ထူးလိုပါတယ်နောက်ထပ်ကတော့ဒီ SVR ပြန်လာစစ်ဖို့အတွက်အထူးလိုပါတယ်နောက်စီဖို့ကုပြီးွားပြီမဲ့ဒီ follow up ကပြီးသွားတာမဟုတ်ပါဘူး advanced state တွေ FT တက်ကြော်ပြီဆိုရင်တော့ဒီ HCC surveillance ကိုဆက်သွားမှာဖြစ်ပါတယ် HCC surveillance ကတော့ ultrasound plus alpha protein 6 months စစ်ဖို့လိုပါတယ်DDI drug to drug interaction တွေကိုလည်းအထူး
စောင့်ကြည့်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဒီ antiretroviral therapy ဆိုတော့ဒီ evidence မပါတဲ့ဆေးပြောင်းပေးပြီးတော့မှဒီ3လစီဖို့ကုပြီးတော့မှပြန်ပြီးတော့ငကိုတောက်တဲ့ဆေးကိုပြန်တောက်လို့ရပါတယ်နောက်ဒီ drug abuse ဒီနောက် support ပဲပါနဲ့ဒီ lipid lowering drug တွေမှာတော့နည်းနည်းတတိထားဖို့လိုအပ်ပါတယ်နောက် central CNS drug တွေမှာတော့မလိုပါဘူးဒီ cardiovascular drug တွေမှာလည်းနည်းနည်းတတိထားဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဒီ immunosuppressant တွေမှာတော့မလိုပါဘူး antiplatelet drug တွေမှာအထူးလိုအပ်ပါတယ်အဓိကတော့ပြောချင်တာကတော့ simplify HCV treatment ဒါအရေးကြီးပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ hepatology တွေပဲပို့နေလို့မရဘူးဒီ case က simplify ဖြစ်လာပြီးစစ်တာလည်းစစ်မယ်ကုမယ်ပျောက်မယ်ဆိုရင်တော့ဒါဒီ mortality rate တွေရောလာမှာဖြစ်ပါတယ်ဘယ် case ကိုပဲ refer လုပ်ရမလဲဆိုတော့ဒီ prior HCV treatment ယူခဲ့တဲ့ case တွေ cirrhosis case တွေနောက် suspected HCV hepatocellular carcinoma ရှိတဲ့ case တွေ post liver transplantation case တွေ co-infection case တွေ pregnancy case တွေကျွန်တော်ဒါ refer လုပ်လို့လိုအပ်ပါတယ်ဒါ support ပဲပါတယ် real efficacy safety တွေဖြစ်ပါတယ်ဒီကနောက်ပိုင်းမှာ specialist တွေဆိုရင် GPD ကုတဲ့ဟာကပို့ပြီးတော့ဒါရာခိုင်နှုန်းကများလာတယ်ပေါ့အဲကြောင့်မလို့စီပိုးတွေကပိုပျောက်လာတယ်ဒါ SPR တွေပိုပြီးရလာတယ်နောက် mortality risk တွေရှီရောလာတယ်ပေါ့ဒီ community GPD ကုတာနဲ့နော် hospital specialist တွေကုတာနဲ့ SPR ရတဲ့ရာခိုင်နှုန်းကတိတ်မကွာပါဘူးဒီက special case တွေမဟုတ်လို့ရှိရင်ဒါကုလို့ရပါဒီ WHO ကပြောတာကတော့စစ်မယ် IND စစ်မယ်ပြီးလို့ရှိရင် fibrosis ကို exclude လုပ်မယ်ပြီးလို့ရှိရင် pan-genotypic region နဲ့ပေးမယ်နောက် SPR စစ်ပါ ASD IDS ရတယ်ဒီတိုင်းပဲဖြစ်ပါတယ် fibrosis ကို exclude လုပ်မယ်နောက် pan-genotypic နဲ့ကုမယ်ပြီးလို့ရှိရင် no minimal mortality ပေါ့စစ်ပေးလိုက်ပြီး3လလောက်နေမှပြန်ခေါ်ပြီးမှ SPR စစ်ဖို့အတွက်ဒါ recommend လုပ်ပါတယ်ဒီကတော့ without cirrhosis ရှိတဲ့ case တွေဖြစ်ပါတယ်အဲကြောင့်ကျွန်တော်တို့ simplifying the treatment စစ်မယ်ပြီးလို့ရှိရင်ဆေးတစ်လုံးပဲတောက်မယ်ပြီးလို့ရှိရင်95 to 100% SPR rate ရဖို့အတွက်ဒါ case တွေကတော့ဒီ chronic hepatitis patient without cirrhosis case တွေဆိုတော့ဒီအားလုံးဝိုင်းကုဖို့အတွက်အထူးလိုအပ်ပါတယ် special case ကိုဒါကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ဒါ summarize လုပ်ထားတာပါနောက်တော့ပြန်ကြည့်လို့ရပါတယ်ဒီကတော့ genotype 3ရဲ့ CKD patient တွေရဲ့ documented cirrhosis patient တွေရဲ့ဒီ treatment failure ရှိရဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီတိုင်းလေးပဲဒါမှတ်ထားပေးပါကျွန်တော်ရှိမှရှိရတော့ support ပဲပါပဲရှိတယ် support declare နဲ့ကုခဲ့တယ်နောက်ကုစရာဆိုလို့ support ပဲပါ recovery မရှိတယ်ပေးကြည့်တယ်မကြဘူးဆို support ပဲပါ declare recovery ပေးတယ်ပေါ့ software box ကတော့နောက်ချိန်ဝင်လာလို့ရှိရင်တော့အကောင်းဆုံးဖြစ်ပါတယ်ဒါ special case တွေကတော့ဒါဆရာ online ကပြောသွားမှာဖြစ်ပါတယ်တိမ်ဟုံး point စီနဲ့ The global prevalence of HCV has declined since 2020, but 57 million viral infections still exist. Let us screening remain the last barrier to HCV elimination worldwide. The ratio elimination targets can only be achieved with effective screening, diagnosis, and linkage to care. HCV treatment with DAs can improve not only liver-related mortality and morbidity, but also non-liver-related outcomes, including quality of life. So Weber is the pan-genotypic, highly effective DA achieving high SVR across all HCV genotype with high safe profile. HCV genotyping is not essential with Weber treatment except for cirrhotic patient with high genotype 3B region. Adding Weber may migrate impact of RAVs. Simplifying therapy requires only diagnosis, staging, DDI consideration. Pan-genotypic therapy allows simple algorithm to effectively and safely provide treatment to large group of individuals with high SVR rate. Should be referred to specialist center if the patient have cirrhosis and in special cases.စီပိုးကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ vaccine မရှိပါဘူးဒါကြောင့်မလို့တွေ့ရလူrisk ရှိရတဲ့လူတွေကိုစစ်ပါစစ်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီကုသဖို့အတွက်အထူးလိုအပ်ပါတယ်ဒါမှသာကျွန်တော်တို့ mortality rate တွေဒီစီပိုးကြောက်မှာဖြစ်ပါတယ် Thank you for your kind attention. Thank you, Doctor, for your professional remarks. Now, it is my pleasure to invite Professor Nainaita, Senior Consultant Hepatologist, to deliver speech on the eliminations of chronic hepatitis C. Please, Professor.
Good evening, chairpersons and all of my teachers and my colleagues. At my text is my presentation will be in hepatitis C elimination. Our clinician တယောက်အနေနဲ့တော့ဒီ hepatitis C elimination တချို့နေရာတွေမှာတော်တော်လေးနားလည်ရခက်ပါတယ်။ဒါပေမဲ့တတ်နိုင်မြစူးစမ်းပြီးတော့ကျွန်တော် prepare လုပ်ခဲ့တဲ့အတွက် I do my best. So it is essential to differentiate between the eliminations and eradications. I just want to refresh our memory by giving the definitions of the eliminations versus eradication. The eliminations refer to reducing the incidence of the particular disease to zero in a defined geographic area. It means that the disease is no longer considered a public health problem within that area, but still exists in other parts of the world. In contrast to the elimination, disease eradication goes a step further than the eliminations. It means the permanent reductions to zero of the worldwide incidence of the specific disease. That implies that the infectious agents no longer exist in the nature or in the human populations. So we don't need further control measures. Here again, just eliminated versus eradicated. Disease elimination is stopping of the spread of the specific disease in certain regions as a result of deliberate efforts. In contrast, eradicated disease eradication is complete wipe out of the specific disease worldwide. Intervention measures no longer needed. So in our history, in the medical history, just only 2 disease eradicated. One for the human beings, smallpox, and then another is for the animal, rinderpest. But we have a long list of the eliminated diseases, a long list of the illness that the vaccines can prevent and eliminate. Here are some of the known and the common disease that are at near eradications, including the polio, tetanus, hepatitis B, chickenpox, measles, flu, mumps, and the malaria. This figure represents for the WHO hepatitis elimination certification options. WHO set these certification options. The first one is the eliminations of the mother-to-child hepatitis B transmission. The second is eliminations of the hepatitis C as a public health problems, and that is again the hepatitis B as a public health problems. And the fourth is the eliminations of the both B and C. There is a geographic distribution of the hepatitis C prevalence and distributions of the hepatitis C genotypes worldwide. So in 2016, WHO make the target for the hepatitis C eliminations by 2030. So to attain this target, 90% of the people living with hepatitis virus needs to be diagnosed, and 80% of these individuals need to be treated in conjunction with means to reduce the incidence of the hepatitis C high-risk groups. And we also need the 65% reduction in mortality from the 2015 level. Most countries will miss the targets because they are not investing and engaging fully in eliminations. Despite the know well hepatitis C eliminations being highly cost-effective and cost-saving. Among the 45 high-income countries, only 11 are on track to meet the WHO hepatitis C elimination targeted by 2030. The further 5 countries, including Australia, Malta, New Zealand, Netherlands, and South Korea, are tracked to meet at the target by 10 years later by 2040. And Saudi Arabia is on course to meet the target
by 2050. However, in some countries, surveillance data indicates success in the reducing the reducing the disease incidence and the level-related mortality and mobility. So being tracked on the 2020 does not mean that one country will achieve the ratio 2030 target. Considerable sustained effort is very important. The strategy that enable engaging, testing, treating the first 40 to 50% of the populations in one country affected by hepatitis C might not work for the remaining 50 to 60%. So some others, Clipet and colleagues describes 3 phases in the eliminations of the infectious diseases, naming the early, mid, and the end game phases. During these phases, changing epidemiology, there will be the changing epidemiology of the disease. So we need to change the testing strategy, treatment strategy, prevention strategies, and we need to adapt surveillance approaches during these 3 phases. Most of the times during the end game phase, the cost per case detected and treated could increase. So, and the political will might wane, and then financial support also less and lesser. So the challenge, we have to shift between the phases so that we need to change the response. So we have 6 main platforms in implementing the hepatitis C elimination by 2030 manifesto. The first is meteorate success of the DL, as previously mentioned and mentioned detail by the Xia Miangshen. The DL ensure the cure rate more than 95%, and the even short course, even 8 to 12 weeks. And this paradigms the focus of the hepatitis C eliminations programs from control to cure. The second platform is the allocations of the resources in terms of the finances, logistics, and the manpower, not only at reduced cost of the drugs, the availability of the comprehensive, affordable, validated, and the point of care tests. For example, nucleic acid tests for the hepatitis C make the laboratory diagnosis and management of the hepatitis C in the community simpler. So irrigations and training of the medical health personnel is another platform to provide the safe injections and the preventions of the cross-infection, as well as the patient education services. The next platform is the integrations of the service and the available healthcare systems. The existing healthcare systems, we need to integrate the hepatitis C elimination programs, such as especially means the socially marginalized groups, such as the PWIF, prison populations, and the poor household. So next platform is the inclusions of the primary healthcare systems as the front lines for treating the hepatitis in as decentralization fashions. It is key to success and also mentioned so well by the Xia Miangshen. The next platform is the other than state-run public health programs. We need several initiated from civil society, such as supply clubs, screening programs, health awareness campaigns. These can pave the way for the inclusive healthcare. But we still have the challenges in the eliminations and the attaining in the WHO target in 2030. The some key challenges I will discuss. Some key challenges. The first is the limited awareness and testing. So many people infected with hepatitis C are aware of their status because of the asymptomatic nature of the early infection. Increasing awareness and testing in high-risk populations and communities with limited access to healthcare remains a challenge. The next challenge is stigmata and discriminations. Hepatitis is often associated with the socially stigmata.
so which can lead to the discriminations and barriers to health healthcare access for those affected. So reducing stigmata and the promoting the supported environments are essential for increasing testing as well as treatment uptake. The next is the assessment of the treatments. While the affected TAL medications are available for the hepatitis C treatments, access to these medications remains a challenge in some regions, and like in our countries, due to their high costs and because of the health care system limitations. The next challenge is co-infections and comorbidity. Many people with the hepatitis C have also co-infections. For example, co-infected with the HIV virus. And then some people have the comorbidities with the liver cirrhosis. So treating these individuals with complex medical conditions can be more challenging than may require specialized healthcare services and may require the specialized supervisions to make these people. So the next challenge is injections drug use. Drug use has significant risk factors for the hepatitis C transmissions. So implementing harm reduction strategies such as needle exchange program, opioid cessation therapy, and can help to reduce the new infection. So next is vulnerable populations. Certain populations such as people in prisons, migrants, people experiencing homeless, they face a high rates of the hepatitis C and they also have a limited access to the healthcare service. So we need to tailor outreach and healthcare initiatives are needed as to reach these vulnerable groups. So surveillance and data collection is very important, but still remain the challenge for our implementing the programs. Accurate and up-to-date data of the hepatitis C prevalence, incidence, and treatment outcomes are crucial for monitoring progress towards the eliminations, and it is very important to make the further steps and to make the strategy for the further step. So next is vertical transmission. Hepatitis can be transmitted to mother to child during the childbirth. So prevention, early detections of the infection in the pregnant woman are essential to reduce the vertical transmissions. So what are the ways to overcome the challenges? Treatment of the hepatitis C has been simplified and improved, but the health systems are not. Transformations within the healthcare system to reduce the barrier to user is needed. We must provide the hepatitis C care integrate into the conveniently located centers, combining community trash, alcohol, homelessness, and the mental health services. We must reduce the visits through the simplifying testing regimes and the clinical pathways, including the point of care testings previously mentioned by the Xiaomiao. We must acknowledge the hepatitis C elimination effort as a public health response. So reimbursing the people for their time and the out-of-pocket expense to attend the healthcare services might help brighter treatments among some patients. So still, we need to consider the reimbursements for the people getting the diagnosis and treatments. Using treated peers to support the engagement in the care and the treatment might encourage early and the late minority adults. So the peer reviews from the treated and the cured persons is very important to encourage the next population. So I would like to conclude my presentations. We have passed 7 years since the WHO set to 2030 hepatitis C elimination targets, while many countries are not on the track to meet them because they have a lack of interest and the lack of investments in the implementations of this target. Some are the developing national strategies and the setting targets. Global eliminations of the hepatitis C is still possible, but we must recognize the phases of eliminations, and then we need to adapt old strategy, and then we have to adopt new ones
to achieve our goals. For example, adopting the dual approach for depleting the reservoir of the hepatitis C and then at the same time decreasing the incidence of the new infection. So reservoir the pekani decrease short nine the new infection go decrease low nine get a solution on the approach ne solution or elimination body. So addressing these challenges regard the coordinated efforts from the government, healthcare providers, NGO, and the international organizations. It is very important to make the coordinations to get the elimination. These efforts involve raising the awareness, implementing prevention strategies, improving improving access to testing and treatment, reducing stigmas, and enhancing the surveillance and data collection efforts. But the test of the eliminating hepatitis C by 2030 is formidable. It remains an important public health goal to reduce the burden of this viral infections worldwide. Thank you. Thank you, Professor, for sharing us your knowledge and expertise. Last but not least, may I kindly request Dr. Aline Bois to discuss about the management of chronic hepatitis C in special cases. Assigned topic are management of chronic hepatitis C in special cases. So I have nothing to disclose for today's presentation. The special population of chronic kidney disease, so hep C co-infection, HIV co-infection, failure, now decompensated cirrhosis, solid organ transplant recipients and patients with cancer. Interferon solution, very difficult to treat. Decompensated cirrhosis, contraindication for treatment with PEG interferon ribavirin. Solution, the treatment of hepatitis C, endpoint SVR. The population SVR impact pillar decompensated cirrhosis population SVR impact machine. Decompensated cirrhosis safety concerns. Protease inhibitory solution that contraindication limited treatment option issue. Transplant recipient SVR impact machine only for drug-drug interaction machine. Renal disease SVR impact machine few treatment option. HIV population we have to aware of drug-drug interaction. Drug failure treatment option limited SVR impact machine. The Jamal not binding the pangenotypic efficacy safety profile they are no longer special, only for difficult to treat population with not by this is my outline of presentation. Decompensated cirrhosis by long level, solid organ transplant recipient, patient with HCC, end-stage renal disease, hep C co-infection, hep C HIV co-infection, and treatment failure. Decompensated cirrhosis original S3 trial, genotype 3 solution, treatment option, solve very right, solve very right 24. I'm a rivaling by also have SVR, 85%. Janet population, Janet try and 50% machine.
genotype 3ပေးတဲ့အခါမှာခုနဆရာမင်းအရှင်ပြောသွားလို့ပဲလား rivaroxaban ပါရမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ other genotype တွေမှာလည်းကျွန်တော်တို့က rivaroxaban ပါတဲ့အုပ်စုကကျွန်တော် more than 95% SVR ရတယ်ပေါ့နော်ဒါကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့ဒီ compensated cirrhosis တွေမှာဒါ role of rivaroxaban ကရှိပါclinical benefit ကိုကြည့်တဲ့အခါမှာလည်းကျွန်တော်တို့က liver parameter တွေကကျွန်တော် treatment ပေးပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာเนาะ in terms of child score ဒါ 47% ကောင်းလာတယ်ပေါ့နော်နောက် male score မှာဆိုရင်ဒါကျွန်တော်တို့ high male score population ကကျွန်တော် 81% ပိုကောင်းလာတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော် safety profile ပေါ့ safety profile ကိုကြည့်တဲ့အခါမှာကျွန်တော် rivaroxaban နဲ့ rivaroxaban ပါတဲ့အုပ်စုနဲ့မပါတဲ့အုပ်စုကကျွန်တော် serious AE တွေမှာကျွန်တော်ဘာမှကွာတာ difference မရှိဘူးထူးထူးဖြင့်တော့ကျွန်တော် rivaroxaban ပါတဲ့အတွက်ကျွန်တော်အားလုံးသိပြီးသားပေါ့နော် hemolytic anemia ရတယ်ဒါကြောင့်မို့လို့ hemoglobin less than 10% ကတော့ဒါ rivaroxaban ပါတဲ့အုပ်စုကတော့ 23% လောက်ရှိတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ် we can easily manage in this anemia patient ပေါ့ဘာကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီ advanced cirrhosis တွေကဒီ failure ဘာလို့ရလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကတော့ဒါpharmacokinetic dynamic ကိုပြန်ကြည့်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒီကျွန်တော်ဒီ area liver hepatocyte ကနေပြီးတော့ကျွန်တော် substrate အနေနဲ့သုံးတယ်ပေါ့နော်သုံးတော့ဒီ advanced cirrhosis တွေမှာ liver parenchyma ဒီ hepatocyte တွေရဲ့ဒီ efficacy ကကျလာတဲ့အခါမှာဒီ drug one of the reason for drug failure ပေါ့နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော် drug delivery ပေါ့နော်ဒီpharmacodynamic ကိုကြည့်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ကဒီ advanced liver cirrhosis တွေမှာကျွန်တော် portal systemic collateral ရှိတယ်ဒါကြောင့်မို့လို့ the impact on drug delivery ဒီမှာ impact ဖြစ်နိုင်တဲ့အတွက်ဒါတွေကြောင့်ကျွန်တော်ဒီ failure ရတယ်လို့ယူဆကြတယ်ပေါ့နော်ဒါကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့က decompensated cirrhosis တွေမှာဆိုရင်ဒါ remain one of the difficult to cure in hepatitis C ပေါ့ဒါပေမဲ့ကောင်းတဲ့အချက်တွေကတော့ကျွန်တော်ဒီပြီးပြီးဒီနောက်ပိုင်းမှာဆိုရင်ဒါကျွန်တော်တို့ဒီ solar study မှာကျွန်တော်တို့ sophosphia latipasphia အုပ်စုတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါ mortality တိတိကျကျကျသွားတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော် liver transplant လုပ်ဖို့လိုတယ်ဆိုတဲ့ list လုပ်ထားတဲ့အခါမှာဒီ baby ရဲ့နောက်ပိုင်းနေမှာပေါ့နော် male score 20ကျော်တဲ့အုပ်စုတွေမှာဒါ overall wait list mortality ကတိတိကျကျကျသွားတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော် transplant list လုပ်ထားတဲ့လူတွေပေါ့နော်ဒါမပေးခင်မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါ high male score ပေါ့ high male score ဒါ more than 30ဆိုရင်ဒါကျွန်တော် liver transplant လုပ်ဖို့လိုတယ်ပေါ့နော်အဲမှာ treatment ပေးပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော် delisted population မှာကျွန်တော်အကုန်လုံးရောက်သွားတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်တနည်းအားဖြင့်ဒါကောင်းတယ်ပေါ့နော်ဒါ liver transplant မလုပ်ရတော့ဘူးပေါ့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်မကောင်းတဲ့အချက်ကတော့ဗာလဲဆိုတော့ဒီ liver parameter တွေကောင်းသွားတယ်ဆိုပေမဲ့လေ patient have the still complication for the liver cirrhosis and poor quality of life ပေါ့ဒါကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့က male score above 20ဆိုလို့ရှိရင်ဒါရင်တော့ transplant အရင်လုပ်ပါပေါ့နော်ပြီးတော့မှ hepatitis C ကိုကုပါဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ပြောပါဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ decompensated cirrhosis တွေမှာတော့ treatment option ကတော့ sofosbuvir Hepatitis with rivaroxaban 24 week 12 week ပေါ့နော် rivaroxaban မပါဘူးဆိုရင်ဒါကျွန်တော်တို့24 week ပေးရမယ်ပေါ့အဓိကတော့ကျွန်တော်တို့ decompensated cirrhosis တွေမှာကျွန်တော် treatment ပေးတဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကတော့ liver function တွေ improve ဖြစ်လာတယ် patient ရဲ့ survival ကောင်းလာတယ်ပေါ့ in terms of waitlist mortality နောက်က solid organ transplant recipients ပေါ့နော်ဒါအရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ interferon era မှာဒါ is a recurrence of hepatitis C in post transplant setting က universal ပဲပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ transplant လုပ်လိုက်တယ်ပြီးတော့ဒီ hepatitis C RNA viral load ကပို့ပြီးတော့များလာတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့ဒီ post transplant setting မှာပေါ့နော် software rival 12 week ပြီးတဲ့အခါမှာကျွန်တော်ဒီ SVR တွေက overall 95% SVR တွေရှိတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီimmunosuppressive medication တွေကိုကြည့်တဲ့အခါမှာလည်းဒါအကုန်လုံးပါတယ်ပေါ့နော်ပါတဲ့အတွက်ကျွန်တော်ဘာမှ drug interaction မရှိဘူးပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော် transplant setting မှာလွယ်တကူကုလို့ရပါတယ်ဒီမှာလည်းကျွန်တော်တို့ software မှာဆိုရင်အဓိကဘာမှကျွန်တော်တို့ drug interaction မရှိဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ rivaroxaban ပေးမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ဒီ mycophenolic မှာတော့anemia နဲ့ကျွန်တော် thrombocytopenia လေးပေါ့နော်ဒါလေးတော့တစ်ချက် use ဆိုင်ဖို့လိုပါတယ်နောက်တစ်ချက်ကတော့ကျွန်တော် pre transplant setting မှာကုခြင်းအပြင်ကောင်းတဲ့ချက်ကတော့ဗာလဲဆိုတော့ early allographic dysfunction ပေါ့နော် liver transplant လုပ်ပြီးတော့မှကျွန်တော် liver enzyme တွေတက်လာတာကိုဒါတိတိတတ်တာစေရပေါ့နော် in terms of grafts and overall survival ပေါ့ဒါကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော် transplant လုပ်ဖို့လိုမလို့ဒါ hepatitis C ကိုကျွန်တော်ကုရမယ်ပေါ့နော် pre transplant မှာပဲကု post transplant မှာပဲကုရမယ်နောက်တစ်ချက်ကတော့ကျွန်တော်ဘုဒ္ဓနာတွေနဲ့ပြောချင်တာကတော့ဗာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ organ short တွေပေါ့နော်ဒါကျွန်တော်ဒီ US တို့ဘာလို့မှဆိုရင် organ donation shortage က organ shortage ကရှိတဲ့အတွက်ကျွန်တော် marginal ဒီ donor ပေါ့နော် hepatitis C positive donor ကိုကျွန်တော်တို့ hepatitis C positive recipients မှာကျွန်တော်တို့ transplant လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မှာဒီ highly efficacious ဒီ DA တွေရှိတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ကဒီ positive donor ကို positive recipients မှာကျွန်တော်တို့ဒါလုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်
နောက်တစ်ခါပို့ပြီးဆိုတာကဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ positive ဒီ donor ကို negative recipients မှာလည်းကျွန်တော်တို့ transplant လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါကတော့ regulatory issue တွေရှိပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ post transplant setting မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါဟို treatment option ကတော့ software 12 week ပေါ့နော်ဒါကတော့ GP ကတော့ခုနဆရာမြောက်ရှာပြောတော့ပဲကျွန်တော်ရှိမှာတော့မရှိသေးဘူးပေါ့နော်ဒီ compensated cirrhosis ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါ driver software driver 12 week ပေးရမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့တကယ်လို့ driver မရဘူးပေါ့နော် intolerance ဆိုလို့ရှိရင်တော့ software 24 week ပေးရမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ non hepatic organ transplant recipients တွေပေါ့ဥပမာကျွန်တော်တို့renal transplant ပဲဖြစ်ပေါ့နော်ဒါ software ကျွန်တော်12 week ပေးလို့ရတယ်ဘာမှ immunosuppression ကိုကျွန်တော်ဘာမှ adjust လုပ်စရာမလိုဘူးပေါ့နော်ဒါတော့ခုနကကျွန်တော်ပြောခဲ့တဲ့ hepatitis C positive ကျွန်တော်တို့ဒီ organ donor ပေါ့နော်အဲ့တော့ anti-HCV positive donor RNA positive donor ကျွန်တော်တို့ဒါ RNA positive recipients ဆိုတာလူလို့ရတယ်တကယ်လို့ကျွန်တော်တို့ကထပ်ပြီးတော့ဒီ transplant ကကျွန်တော်တို့ရန်လိုတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါ urgency ရှိတယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကဘာလုပ်လို့ရလဲဆိုတော့ RNA positive donor ကိုကျွန်တော်တို့ RNA negative recipients တွေမှာဒါလုပ်မယ်ဆိုလုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါကတော့ authority ကျွန်တော်ဒီ legal issue တွေဒါရှိပါနောက်တစ်ခါကျွန်တော်တို့ HCC ပေါ့နော် HCC မှာကြည့်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ HCC patient population ကဒါ overall survival နည်းတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီဘက်ကတော့ကျွန်တော်တို့ no HCC and HCC with liver transplant population နဲ့ရှင်လိုက်ရင်ဒါ HCC ရှိတဲ့ population ကကျွန်တော်တို့ overall survival နည်းတယ်ဆိုတာဒါတွေ့ရတယ်နောက်တစ်ခါကျွန်တော်ဒီ meta analysis မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် hepatitis ဒီ HCC ကိုကျွန်တော် curative treatment option လုပ်လို့ရတဲ့လူတွေပေါ့ဥပမာဟို RFA ပဲဖြစ်ဖြစ် resection ပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော် liver transplant လုပ်လို့ရတယ်ဆိုရင်ဒါ curative treatment option ရထားတဲ့လူတွေက SVR rate ကကျွန်တော်90%အထက်မှာရှိတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော် non curative treatment option ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လဲတယ်ပေါ့နော် 82% ပဲရှိတယ်ဒါကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့ကဒီ patient is potential for curative treatment option ဆိုလို့ရှိရင်ဒါကျွန်တော်တို့ hepatitis C treatment ကိုကျွန်တော် defer လုပ်တယ်ပေါ့နော် curative treatment option ရပြီးတော့မှပဲ hepatitis C ကိုကုသတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော် rational recommendation ရှိပါတယ်တကယ်လို့ပေါ့နော်ကျွန်တော် patient indication for without indication for liver transplant ဆိုလို့ရှိရင်တော့တကယ်လို့ complete response ရှိတယ်ဒါ hepatitis C ကိုဒါကုဖို့လိုတယ်ဆိုရင်တော့ဒါ general population နဲ့အတူတူပဲနောက်တစ်ခါ complete response to HCV liver cancer ပေါ့နော် who achieve SVR ဆိုလို့ရှိရင်ဒါကျွန်တော်တို့က tumor surveillance လုပ်ဖို့လိုတယ်ပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်က SVR ရပြီးပြီမဲ့လေဒီ hepatocyte မှာကျွန်တော်တို့ကဒီကျွန်တော်တို့ဒီဟောပါနော် epigenetic ဒီ histone modification တွေရှိရတာ tumor cancer genesis ဒီ upregulation HCC gene တွေကျွန်တော် upregulation ရှိတယ်ဒါမှမဟုတ် liver cancer risk ကဒါရှိနေသေးတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာကျွန်တော်တို့ SVR ရပြီးပြီမဲ့လေဒါ not 0% development for HCC incidence ပေါ့နော်ဒါကြောင့်မလို့ဟို SVR ရပြီးလဲကျွန်တော်တို့ tumor surveillance ကလုပ်ဖို့လိုပါတယ်နောက်တစ်ခုတော့ ESRD ပေါ့နော် ESRD ကတော့ဒါကျွန်တော်တို့ hepatitis C positive ဒီ hemodialysis patient တွေမှာဆိုလို့ရှိရင် hepatitis C ကကျွန်တော် negative impact on survival ပေါ့တော့ဆရာဦးမြတ်ရှင်ပြောသားလို့ပဲကျွန်တော် Avasvia Brazilbivia ပေါ့နော်ဒါတွေကကျွန်တော်တို့Zapatia ခေါ်တာဝိုင်းမှာဒါကျွန်တော်တို့ဒီ hepatitis C ရဲ့ overall response rate ကဒါ more than 95% ပေါ့နော် genotype 1 to 4ပေါ့ဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကဒီ Sofosbuvir ကဒီ renally metabolites လောက်တာ renally excrete လောက်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ Sofosbuvir metabolites တွေက ESRD မှာများလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒါဟို safety data မရှိသေးတဲ့အတွက်အရင်တော့ဒီ Avasvia Brazilbivia ကိုပဲကျွန်တော်က end-stage renal disease မှာကျွန်တော် recommend လုပ်တယ်ပေါ့နော်နောက်ပိုင်းနေမှာကျွန်တော်တို့ Sofosbuvir latipasvir ပေးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ trial လုပ်တဲ့အခါမှာ SVR rate ကကျွန်တော် 100% ရှိတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်။ Sofosbuvir metabolites တွေပေါ့နော် GS33 1007ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါကျွန်တော်6ဆလောက်များတယ်ဆိုပေမဲ့လည်းဘာမှကျွန်တော်တို့ clinical meaningful GFR changes မရှိဘူးဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်။နောက်တစ်ခါကျွန်တော် Sofosbuvir based ribavirin free DE hepatitis C in patient with ESRD မှာလည်းကျွန်တော် 100% SVR ရှိတယ်။ no events of hepatic decompensation and no dosage adjustment for any treatment regimen လို့နောက်ကျွန်တော်ဒီ2019မှာထွက်လာတဲ့ trial မှာလည်းကျွန်တော်တို့က SVR rate က more than 95% ရှိတယ် no safety concern ပေါ့နော်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ကနောက်ပိုင်းမှာဆိုလို့ရှိရင် ESRD မှာလည်း Sofosbuvir Velpatasvir 12 week ကိုသုံးလို့ရပါတယ်
ဒီ meta analysis တွေကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း SVR rate ကကျွန်တော် more than 95% SVR rate ရှိတယ်ပြီးတော့ advanced event တွေရတယ်ဒါမရှိသလောက်နည်းတယ်ပေါ့နော်ဒီကျွန်တော်တို့ 5% ဆိုဒီ9ယောက်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းအဓိကတော့ဒါ anemia တို့ peritonitis တို့ပါလို့ဒီကျွန်တော်ဒီ related complication တွေပဲရှိတာပေါ့နော် overall advanced event rate ကဒါတိတိတတ်တာနည်းတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော် patient with end stage renal disease ပေါ့နော် mild to moderate renal impairment ရှိတယ်ဆိုရင် software က12 သုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော် severe renal impairment ရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်decompensated patient နဲ့ severe renal impairment ဆိုရင်တော့ဒါကျွန်တော်တို့ software driver 24 week ပေးရမယ်ပေါ့နော်နောက်ကတော့ hepatitis B hepatitis C co-infection ပေါ့ဒါဒီ virus co-infection ရှိရတဲ့ they are mutually antagonists ပေါ့နော်အဲ့တော့ virus တစ်ခုပဲvirus နှစ်ခုလုံးရှိဖို့တက်ကတော့ဒါရှားတယ်ပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ mutually antagonist ဖြစ်တဲ့အတွက်ပေါ့နော်အဲ့တော့တစ်ခုမှဆိုရင်တော့တစ်ခုကပဲ dominant ဖြစ်တယ်ပေါ့ hep C ကပဲ dominant ဖြစ်မလား hep B ကပဲ dominant ဖြစ်လားဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ hepatitis B or C viral load ကိုစစ်ဖို့လိုပါတယ်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ hepatitis B patient မှာပေါ့နော် hepatitis C super infection ဖြစ်လိုက်တဲ့အခါမှာကျွန်တော် hepatitis C ရဲ့ viral suppression အရှင်ကြောင့်မို့လို့ hepatitis B negative ဖြစ်သွားတာကိုကျွန်တော်တို့ဒါတွေ့ရတယ်နော်ဒါပေမဲ့ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော် comorbid ဒီ co-infection ဟာဒါ is bad for liver ပေါ့နော် co-infection ရှိတဲ့လူတွေက decompensated risk ဖြစ်ဖို့များတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့အဲ့တော့သတိထားမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီ interferon kit တုန်းကတော့ဒီကျွန်တော်တို့ hepatitis B reactivation ဆိုတာမရှိဘူးပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ interferon ကကျွန်တော်တို့ကဒီ viral suppressive activity ရှိတယ်ပေါ့ကျွန်တော်ဒီပေးလာတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့က hepatitis B က reactivated ဖြစ်လာတယ်ဆိုတာကျွန်တော် case report တွေတွေ့လာပါတယ်အဲ့တော့ဒီမှာကျွန်တော်ဒီ၄ယောက်မှာဒီလူနာ၄ယောက်မှာဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်ဒါခုနကျွန်တော် on B test ပေးရပါတော့ဒါ 3B ပေးတဲ့အခါမှာကျွန်တော် hepatitis B DNA လောက်ကများလာတာတွေ့ရတယ် Sophosphere lattice ပေးတဲ့အုပ်စုမှာလည်းတော့ကျွန်တော် hepatitis B DNA တွေကများလာတာကိုတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော် blood common ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော် retrospective meta analysis လုပ်တဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင် hepatitis B chronic infection မှာဆိုရင်ဒါကျွန်တော် 24% တွေ့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်က resolved infection မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါ1.4% ရှိတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့ resolved infection ဆိုတာတော့ကျွန်တော်တို့က hepatitis C HBsAg negative anti-HCV ပေါ့နော် co antibody positive ကိုကျွန်တော် resolved infection လို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဘယ်လောက် severe ဖြစ်လဲပေါ့နော်ကြည့်တဲ့အခါမှာဆိုရင် hepatitis B ဟို chronic hepatitis B reactivation ဖြစ်တဲ့လူတွေကဒါတိတ်ပါမှတိတိတတ်တာပို့ပြီးတော့များတယ်ဆိုတာမတွေ့ရဘူးပေါ့နော်ဒီမှာတော့ report မှာတော့ one patient ကပဲဒါ hepatic decompensation ရှိတယ်နောက် two patient develop liver failure one require for liver transplant ပေါ့ all count ကျွန်တော်ဒီ hepatitis B resolved infection တွေမှာတော့ဒါ event မှာမရှိဘူးပေါ့ဒါကြောင့်မလို့ very very rare clinical consequences in hepatitis B reactivation in chronic hepatitis C infection ပေါ့ကျွန်တော်ဘယ်လို manage လုပ်ရမလဲပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော် HBsAg positive DNA positive ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါ antiviral hepatitis B antiviral treatment ကိုကျွန်တော် prophylaxis ပေးဖို့လိုတယ်ပေါ့နော် HBsAg negative co antibody positive ဆိုရင်တော့ဒါ monitor for liver enzyme ပေါ့နော်အဲ့တော့ either recommendation ကလည်းကျွန်တော် HBsAg positive ဆိုရင်ဒါ treatment prophylaxis ပေးဖို့လိုတယ်ပေါ့နော်တကယ်လို့ S antigen negative co antibody positive ဆိုရင်တော့ဒါ ALT AST monitor လုပ်ဖို့လိုပါတယ်ပေါ့နော် for hepatitis B reactivation ပေါ့နောက်တစ်ခုကတော့ hepatitis C co-infection ပေါ့နော် HIV co-infection မှာဆိုလို့ရှိရင်လေ co-infection တစ်ခုရှိရဆိုရင်ဒါကျွန်တော်တို့က it bad for liver related outcome ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ ART ပေးတဲ့အခါမှာလည်းဒီ liver related outcome တွေကိုဘာမှတိတိတတ်နည်းတယ်ဆိုတာတော့မတွေ့ရဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ efficacy တွေကိုကြည့်တဲ့အခါမှာလည်းကျွန်တော် overall SVR 95% ရှိတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါ different treatment regimen ပေါ့ဒီကသတိထားမှာတော့ကျွန်တော် drug interaction ပေါ့နော်အဲ့တော့ drug interaction ကိုသိဖို့တက်ကတော့ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုရင်ဒါအလွယ်တကူ software ရှိတယ်ပေါ့နော် universal level ကထုတ်ထားတဲ့ hep drug interaction ဆိုပြီးကို patient နဲ့ ဆေးနဲ့ကို payment ဆေးကိုကျွန်တော်နှိပ်လိုက်မယ်ဆိုတော့အလွယ်တကူပဲကျွန်တော်သိနိုင်တယ်ပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်ရှိမှသုံးတဲ့ software ဆိုရင်အဓိကဘာမှ interaction မရှိသလောက်ပဲပေါ့နော်အထူးသဖြင့်တော့ကျွန်တော် efavirenz nevirapine containing regimen ကိုပေးမယ်ဆိုရင်တော့ဒါ drug interaction ကိုဒါ use ရမယ်ပေါ့နော်အဓိကတော့ကျွန်တော်ဒီ nevirapine related hemolysis anemia တွေပါနဲ့ရနိုင်တယ်ပေါ့နော်နောက်ကတော့အဓိကတော့ဒီ co-infected population မှာဆိုရင်တော့ reinfection ကိုသတိထားဖို့လိုတယ်ပေါ့နော် more than 50% က reinfected ဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော် co-infection တွေကိုအဓိကပြောမယ်ဆိုရင်တော့ hepatitis B မှာဆိုရင်တော့ DA နဲ့ဆိုရင် reactivation ဖြစ်နိုင်တယ်။ဒါ HIV တွေမှာတော့ဘာမှပြဿနာမရှိပေမဲ့ drug interaction ကိုတော့သတိထားဖို့လိုပါတယ်။နောက်ကတော့ recently acquired chronic hepatitis C infection ပေါ့နော်။ recently acquired ဆိုတော့ကျွန်တော် acute ဆိုရင်တော့ဒါကျွန်တော်6 month of infection ပေါ့နော်။ chronic ဆိုရင်ဒါ absence of spontaneous clearance မရှိဘူးဆိုရင်ဒါ chronic infection လို့သတ်မှတ်တယ်။အဲ့တော့ acute infection မှာကုမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ software
ဒါကျွန်တော်10ပတ်ပေါ့နော်တကယ်လို့ပို့ပြီးတော့တိုးမယ်ဆိုလဲဒါတိုးပို့ပြီးတော့နောက်ပိုင်းနေမှာတော့10ပတ်တောင်ကျွန်တော်တို့ကများတယ်ဆိုပြီးတော့ short ဖို့ try တွေလုပ်နေကြတယ်ပေါ့နော်လောလောဆယ်တော့ကျွန်တော်10ပတ်ကို recommend လုပ်တယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော် pregnant mother ပေါ့ pregnant mother ကတော့ကျွန်တော် safety data လောလောဆယ်မရှိသေးတဲ့အတွက်တော့ recommend မလုပ်ဘူးပေါ့နော် treatment ပေါ့ဒါပေမဲ့လည်းကျွန်တော် patient ကတကယ်လို့ဒါ is a case by case basis ပေါ့ကိုယ့်ရဲ့ OG နဲ့ဒီ liver site နဲ့ကြည့်ပြီးတော့ကျွန်တော် treatment ပေးဖို့လိုနေတဲ့ condition တွေဆိုတော့ဒါပေးလို့တော့ရနိုင်တယ်ပေါ့နော် breastfeeding are not a contraindication in chronic hepatitis C patient နောက်တစ်ခါကျွန်တော် children and adolescents ပေါ့နော် children and adolescents တွေကတော့ကျွန်တော်တို့ကုဖို့ safety data မရှိဘူးပေါ့နောက်ပိုင်းတွေမှာတော့ကျွန်တော်တို့3နှစ်ထက်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါကုလို့ရတယ်ပေါ့နော် treatment နာရီပဲဖြစ်ဖြစ် treatment experience ပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော် body weight တွေkg ပေါ့နော်ဒါပုံမှန်လူကြီးရဲ့17 kg ဆိုရင်တော့ပုံမှန်လူကြီးရဲ့တစ်ဝက်ပေါ့နော် sulfosbuvir 200 mg valproatin 50 mg ပေါ့နောက်တော့ patient with DA failure ပေါ့ patient with DA failure ကတော့ခုနဆရာမရောက်ရှန်ပြောသွားလို့ပဲဘာမှကျွန်တော်တို့ရှိမှာဒါ limited treatment option ရှိနေတဲ့အတွက် software Fox or ဒါမှမဟုတ် GP ရတော့မှပဲဒါကျွန်တော်တို့ကအဆင်ပြေပါမယ်So I would like to conclude my presentation ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော် pangenotypic ဖြစ်တယ် efficacy ကလည်းကောင်းလာတယ် safety profile ကလည်းကောင်းလာတယ်ဒီရှိလာတဲ့နောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော် difficult to cure population ဆိုတာတဖြည်းဖြည်းနဲ့ကျွန်တော်ပျောက်ကွယ်သွားလိမ့်မယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခါတော့ကျွန်တော် decompensated cirrhosis တွေကတော့အထူးပြဿနာရှိနိုင်တယ်အထူးသဖြင့်တော့ကျွန်တော် rival ring ပါလို့ရှိရင်တော့ဒါ SPR တွေကိုကျွန်တော်တို့ကောင်းနိုင်တယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခါ ESRD ပေါ့ end-stage renal disease မှာဆိုလို့ရှိရင် we have the pangenotypic treatment regimen sulfosbuvir therapy with sulfosbuvir containing treatment regimen တော့ကျွန်တော်ပေးလို့ရတယ်ပေါ့နော် even creatinine clearance less than 30မှာလည်းကျွန်တော် safe ဖြစ်တယ် efficacy ကလည်းကောင်းတယ်ပေါ့ hepatitis C hepatitis B မှာဆိုရင်တော့ကျွန်တော် reactivation ကိုသတိထားဖို့လိုတယ်Hep C HIV co-infection မှာဆိုတော့ drug interaction တော့ကျွန်တော်သတိထားရမယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုက reinfection ရှိနိုင်တယ်ပေါ့ acute treatment ကတော့ဒါကျွန်တော်တို့က less than 8 week ဖြစ်ဖို့ကတော့ကျွန်တော်တို့နည်းနည်းစောသေးတယ်ပေါ့နော်ပေးမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့8 week ဒါမှမဟုတ်လည်း12 week ပေးမယ်ဆိုပေးလို့ရပါတယ်အဲ့တော့ thank you for your kind attention Thank you, Doctor, for the remark. Moving on to our next segment, let us invite Mai Pyo, Group Brand Manager of Inceptor, to briefly present about the products Panova and Celverin. Got it. အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်ညီမကတော့ Inceptor Company က Group Brand Manager EPU ဖြစ်ပါတယ်ပထမဦးစွာအခုလိုမျိုး present လုပ်ခွင့်ပေးတဲ့ဆရာကြီးတို့ကိုအများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်ပြီးတော့ဒီ Symposium လေးကိုတက်ရောက်လာကြတယ်ပေါ့နော်ဒီ in person တက်ရောက်လာတဲ့ဆရာတို့မတို့အားလုံးရော online ကနေပြီးတော့ကြည့်ရှုပေးနေတဲ့ဆရာတို့မတို့အားလုံးရောအထူးကျေးဇူးတင်တဲ့အကြောင်းကိုဦးစွာပထမပြောလိုပါတယ်ရှင်Inceptor အကြောင်းလေးနဲ့အတူလေးမိတ်ဆက်ပေးချင်ပါတယ် Inceptor Company ကဆိုလို့ရှိရင်ဆေးတွေကိုဆိုရင်နိုင်ငံပေါင်း90ကျော်ကိုညီမတို့ distribute လုပ်နေတာဖြစ်ပါတယ် Head Office မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့1100လောက်ပေါ့နော်အမျိုးပေါင်း1100လောက်ကိုထုတ်လုပ်နေပါတယ်မြန်မာနိုင်ငံမှာတင်သွင်းထားတာကတော့88မျိုးရှိပါတယ်ညီမတို့ရဲ့ distribution ကတော့ NIB နဲ့ GDS ကဖြစ်ပါတယ်Hepatitis C အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်ညီမတို့စီမှာ Pangenotypic treatment အတွက် soft plus ပဲပါလေးရှိပါတယ် Panova နာမည်လေးနဲ့ပါသူကတော့ sulfosbuvir nucleotide analog HCV NS5D polymerase inhibitor hepatitis B ကတော့ NS5A inhibitor ဖြစ်ပါတယ်သူရဲ့ indication ကတော့ treatment or adaptation with chronic hepatitis C virus genotype 6ခုလုံးကိုရပါတယ်ရှင် genotype 1 2 3 4 5 6ပေါ့နော် without cirrhosis or weight compensated cirrhosis weight decompensated cirrhosis for use and combination with ribavirin ပါ
သူရဲ့ dosage administration ကတော့ 1 tablet 1 daily with or without food ပါသူရဲ့ recommended treatment regimen ကတော့ patient without cirrhosis and patient with compensated cirrhosis solution เนาะ 1 tablet 1 daily for 12 weeks patient with decompensated cirrhosis solution เนาะ 1 tablet 1 daily ကို ribavirin ပေါင်းပြီးတော့ 12 weeks ပါ mind to moderate renal impairment solution เนาะ dosage ကို adjust လုပ်စရာမလိုပါဘူးဒီ severe renal impairment ဖြစ်နေရဆိုလို့ရှိရင်เนาะ no dosage recommendation ပါဒါလေးကတော့ဒီ study လေးပေါ့နော် clinical trial လေးဖြစ်ပါတယ်genotype 1မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါ saw plus by interferon ribavirin saw plus degla saw plus veba ပေါ့နော်ဒီသုံးခုကိုရှင်းပြီးတော့စမ်းလိုက်တဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲဒီ saw plus veba ဆိုလို့ရှိရင် 98.5% ထိအာနိသင်ကောင်းတာကိုတွေ့ရပါတယ် genotype 2မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲဒီ saw plus veba ပေါ့နော်ဒီ combination ရဆိုလို့ရှိရင်ဒီ study ရဆိုလို့ရှိရင်เนาะ 100% ထိအာနိသင်ကောင်းပါတယ် genotype 3မှာဆိုလို့ရှိရင်เนาะဒါsaw plus veba လေးရဆိုလို့ရှိရင် 95% ထိအာနိသင်ကောင်းတယ်တခြားဒီ saw plus ribavirin တွေ saw plus degra တွေကတော့ 80% 89% ထိပဲ efficacy ကောင်းတာကိုတွေ့ရပါတယ် genotype 4မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲဒီ saw plus veba က 100% ထိ efficacy ကောင်းတာကိုတွေ့ရပါတယ် genotype 5မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲဒီ study ထဲမှာဆိုရင် saw plus veba က 97% ထိ efficacy ကောင်းပါတယ် genotype 6ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲဒီ saw plus veba combination က 100% ထိ efficacy ကောင်းတာကိုတွေ့ရပါတယ်ဒီ study တွေကိုကြည့်ချင်းအားဖြင့်ပေါ့နော်ကြည့်ချင်းအားဖြင့်ဒီ saw plus veba အပေါင်းอ่ะဆိုလို့ရှိရင်တခြား combination တွေနဲ့ဆက်လို့ရှိရင် efficacy ပိုကောင်းတာကိုတွေ့ရပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ဆရာတို့အမတို့ပေါ့နော် hepatitis C အတွက် pangenotypic treatment လေးအတွက် saw plus veba လေးသုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်panova လေးကိုသုံးပေးဖို့ request လုပ်ချင်ပါတယ်ဒါလေးကတော့ညီမတို့ရဲ့ဆေးဘူးပုံစံလေးပေါ့နော်28လုံးပါတယ်သူကတော့ညီမတို့ဒီပုံမှန်ဖွင့်ဈေးကတော့ဟို2သိန်းနဲ့9000ပေါ့နော်2သိန်း9000ကိုဒီညီမတို့ဒါ patient တွေအကုန်လုံးပေါ့နော်ဝယ်တောင်းနိုင်အောင်ဆိုပြီးတော့ညီမတို့ဈေးလျှော့ပေးထားရပေါ့နော်2သိန်းနဲ့ကိုပေးထားပါတယ်ပေါ့နော်ဒါကြောင့်ဆရာတို့မတို့ရဲ့ patient က saw plus veba တောက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် panova လေးကို prescribe လုပ်ဖို့အတွက် request လုပ်ချင်ပါတယ်ရှင်နောက်တစ်ခုကကြတော့ cirrhosis patient အတွက် ribavirin လေးနဲ့တွဲပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲညီမတို့စီမှာ ribavirin 200 mg ကို 7 named လေးနဲ့ရှိပါတယ်သူကတော့ nucleoside analog way antiviral activity 10လုံးနှက်ကပ်ပါတယ်ပေါ့နော်ညီမတို့ရဲ့ဒီဆေးဘူးလေးရဆိုလို့ရှိရင် indication ကကြတော့ribavirin ကတော့အရင်တော့ pack interferon တွေနဲ့တွဲသုံးတယ်ပေါ့နော်အခုဒီဆေးတွေပေါ်လာတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ညီမတို့ဒီခုနပြောတဲ့ saw plus veba တွေ soft တွေနဲ့ညီမတို့အခု ribavirin နဲ့ပေါ့နော်တွဲသုံးပါတယ် treatment of chronic hepatitis C patient အတွက်ပေါ့နော်သူရဲ့ဒီ dosage ကကြတော့ဒီ body weight ပုံမှန်မူတည်ပြီးပြောင်းလဲမှုရှိပါတယ် less than 75 kg ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဟို1000 mg ပေါ့နော်လောက်ထိပေးပါတယ် greater than 75 kg ဆိုလို့ရှိရင်တော့1200 mg လောက်ထိကိုပေးလို့ရပါတယ်ဒီဆေးတောက်ပြီးလို့ရှိရင်တော့ဒါရေများများတောက်ပေးဖို့တော့လိုအပ်တာပေါ့နော်ဒီ side effect နည်းအောင်လို့ပါရှင်သူရဲ့ contraindication ကတော့ hypersensitivity to ribavirin ဆိုလို့ရှိရင်တော့တောက်လို့မရဘူး woman who are pregnant ဖြစ်နေမယ် man whose female partner are pregnant patient with hemoglobinopathy in autoimmune hepatitis or hepatitis decompensation before or during treatment ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူရဲ့ contraindication လေးပါpediatric patient အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူကnot established and patient below the age of the 18 year ပါဒါကြောင့်မလို့ဒီဆရာတို့ရဲ့ patient ကိုဒီ ribavirin ပေါ့နော် ribavirin 200 mg လေးသုံးပေးဖို့လိုအပ်လို့ရှိရင် 7 လေးကိုသုံးပေးဖို့ request လုပ်ချင်ပါတယ်ဈေးကလည်းရန် reasonable ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်သူကတစ်လုံးဆိုလို့ရှိရင်600လောက်ပဲကျပါတယ်ရှင်ဒါကြောင့်မလို့အခုဒီ panova နဲ့ 7 လေးလဲပေါ့နော်ညီမတို့information လေးပေးချင်တာပါ inceptor ဆေးတွေအကုန်လုံးလည်းပဲပေါ့နော်ယုံကြည်စိတ်ချစွာသုံးလို့ရပါတယ် GMP guideline အရာပေါ့နော် head office မှာလည်းအမျိုးပေါင်းအများကြီးထုတ်လုပ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်စိတ်ချစွာသုံးဆွဲလို့ရပါတယ်လို့သတင်းလေးပေးချင်ပါတယ်ရှင်အားလုံးကိုကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် Thank you, Ma Ipyo, for the presentations and product introduction. Next, we are happy to commence question and answer session. Hence, I kindly invite chairpersons and fellow speakers on the stage for the discussion. Well, Dimana bi win happy them. Dimana bi win happy them. You eat Jimmy and
May I request all the speakers on stage for Q&A section, please? Hello. This is a Q&A section, and I hope you please enjoy your dinner. And any more questions from the audience? So now the 4 speakers have been clearly presented about this hepatitis C and its management. There are so many drugs and their management strategies, but they have covered all, including the ones which are not available here. And then this is the most comprehensive presentation of hepatitis C, as I've heard before. Any questions from the audience? If there's no questions from the audience, there are a lot of questions from the, what do you call, the attendees. Most of the questions are from the anonymous attendee. He's been asking a lot of questions, and some of the questions has been presented by the speakers on their presentation. So I would like to first answer the question of Dr. Situ Lin. Is dried blood spot test available in Myanmar? The dry test, dry prostate ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ gene expert နဲ့စစ်တာပေါ့နော်ဒီမှာပြီးမှရပါပြီ SMA မှာလည်းစစ်ဆေးလို့ရပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီတဲဟူဆေးကမ်းမှာလည်းလာရောက်စစ်ဆေးလို့ရပါတယ် Another is from Dr. Yin Shui. His question is that a patient with HCV antibody positive, but the viral load is non-detected. So he asks, how frequently do we need to do viral load tests? Antibody positive, viral load negative. So how frequently do you repeat the test? ဒီက recommendation မှာတော့ဒီ antibody negative ဖြစ်တယ် antibody positive ဖြစ်တယ် RNA negative ဖြစ်တယ်ဒါ natural CO conversion ရသွားတယ်ဒီ 12 weeks after or 24 weeks after မှာပြန်စစ်ပြီးလို့ရှိရင်တော့ဒါ negative ဆိုရင်ဒါသိကြတယ်ဒါတော့ဒါ natural CO conversion ဖြစ်တာပေါ့ ဘယ်တော့ပြန်စစ်မှာ 12 weeks 6 months အဲ့ဒီမှာ negative ဆိုရောထပ်စစ်မလား ထပ်စစ်ဖို့မလိုတော့ပါဘူး Okay, thank you. I would like to supplement. Okay, sir. And so, now my para the Kasan million but zero. Genotype the Kune Kubi and now genotype the Kune Kuna in data. Or generally speaking, you don't need to repeat the test. But in some cases, like with high risk, drug user, now we're blood transfusion thalassemia lumuri parimaro maybe once a year once every 6 months ပြန်စစ်ဖို့လိုမယ်တာမန်လူတယောက်အနေနဲ့ကတော့မလိုဘူးရိုးရိုးလူ treat လုပ်ပြီးလူတယောက်ကိုဆိုရင်easy နဲ့ ASD တောင်กว่าတယ် ASD ချို့က set down follow up လုပ်ဖို့မလိုဘူးလို့ပြောတယ်အဲ့တော့ it really depends the only problem is reinfection ပေါ့အဲ့ဒါပါပဲ Thank you, Ajay. Another question, Samama who made her software 12-24 weeks beta biro treatment failure, yeah. The same compound with CPM la, yeah. Sapio tomato path of baby. Okay, sir. ကျွန်တော်ရှိမှာတော့ available မဖြစ်ဘူးပေါ့နော်။ဒါမှမဟုတ်ဒီ treatment failure တွေက treatment option limited ဖြစ်နေအောင်ဆရာကြီးကတော့တချို့လဲကျွန်တော်ရှိမှာလာပါတယ်ဆရာဒီ software writer နဲ့ကို failure ရတယ်ဆရာကြီးကတော့
အကုန်ပေးလိုက်တာပဲအဲဒီ back interferon ရှိတယ်များစီအကုန်ပေးလိုက်တော့တချို့လည်းကံကောင်းတာနဲ့ပျောက်သွားတာပေါ့နော်ဒါတော့ outside the guideline ပါဆရာ Okay.ကျွန်တော်တို့ software deck ပြီးတော့ pack အဲ့ဒါကို6လပေးတယ်မပြောက်တဲ့လူတော့မတွေ့ဘူးသေးဘူးရှိသမျှအကုန်ပေးလိုက်ရင်တော့ဟိုပျောက်သွားတာများတယ်ဒါတော့ဟို off level ပေါ့လေ guideline နဲ့တော့မပါဘူးဒါဆိုလဲကိုအတွေ့အကြုံနဲ့ကိုကုရတာပေါ့ Thank you ပါဆရာဒီမေကုနဲ့မှာတော့မဟုတ်ပါနော်for the point of interest special populations တွေမှာပြောတာတော့HCV chronic hepatitis C treatment naive with HCC ကြတော့ how will be your plan of management ဟုတ်ကဲ့ဆရာခုနကကျွန်တော်ပြတဲ့အထက်မှာလည်းပါတယ်ပေါ့အဓိကတော့ကျွန်တော် curative treatment option ရနိုင်တယ်ဆိုတော့ HCC ရှိတဲ့အတွက်ကျွန်တော် SVR rate က overall SVR rate ကကျနေတာပေါ့နော်ကျနေတဲ့အတွက်တကယ်လို့လာကျွန်တော် patient ကတော့curative treatment option ရနိုင်တယ် either liver transplant resection တော့ ablation ဆိုရင်တော့ကျွန်တော် curative treatment option ကိုအရင်ပေးလိုက်ပါတော့ပေးပြီးတော့မှ complete response ရပြီဆိုရင်ကျွန်တော် hepatitis C ကို treat လုပ်တကယ်လို့နည်းနည်းintermediate state လောက်ဆိုရင်တော့is depend on patient patient discussion about the risk and benefit ကိုကြည့်ပြီးတော့ပြောရမှာဟုတ်တယ် Yes curative treatment ကတော့ကျွန်တော်တို့အချိန်ဆောက်လို့ရတယ်ပေါ့နော် just a few months ပဲဆောက်တခါလေကျတော့ curative treatment ကို they can afford it or if it is not available ဆိုရင် on TKI လေးနဲ့နေတဲ့ patient တွေကြတော့ဆိုတော့ပြော treatment failure rate များလို့မလုပ်ဘဲနေမလား or we will try it sir experience try လို့ရပါတယ် try ရမှာပါနော်ဆရာဟုတ် yes ဒီကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီhepatitis C ရှိတဲ့အတွက်လည်းကျွန်တော် liver related outcome တွေလည်းမကောင်းဘူးเนาะဒီတိုင်းနဲ့ကျွန်တော်တို့ကုမယ်ဆိုလည်းကုလို့ရပါတယ်ဒါဥပဒေတော့အဲ့ဒီ yes HCC မှာကုမလားမကုလားဆိုတာ it was a big question ပေါ့ Okay. ကုရင်ပို့ဆိုးတယ်မကုရင်ပို့ဆိုးတယ်အဲ့မှာ Professor Canwell နဲ့ group က Texas က Veteran Hospital မှာ patient 9000ကျော်သူ study လုပ်ထားတာအဲ့ဒါ tech landmark trial ပဲအဲ့တော့သူတို့ကတော့ HCC ဘာ treatment မပေး you need to treat if there is no contraindication ပေါ့ hepatitis C ကို treat လုပ်ရမယ်လုပ်ချင်ပြန် survival လည်းပိုကောင်းတယ်သူ curative ရတာမရတာဒါတပိုင်းပေါ့ပြီးပို့ပြီးတော့ survival လည်းပိုကောင်းတယ်they live they are free from very complications ဆိုတဲ့ study တော့ရှိတယ်သူတို့ treat ကိုလုပ်ရမယ်ဆိုတော့Baylor College Texas က Professor Canwell ဟုတ်ကဲ့ပါဆရာနောက်တစ်ကတော့ဒေါက်တာခင်သာနာထွန်းပေါ့သူကတော့3ခုလုံးမေးတာတော့သူကတော့ dose any fixed dose or dose changes with body weight ပေါ့နော်အဲ့ဒါလည်း presentation မှာပါသွားပြီးတော့အဲ့ဒါမှwe don't need to answer that ပေါ့နောက်တစ်ခုကဆရာဝလင်းအောင်ကIs there a chance of reinfection with another genotype? ခေါင်းဆရာကြီးပြောတဲ့မှာတော့ပါသွားပါတယ်ဆရာနိုင်နေထွန်းဘယ်လိုပြောလဲreinfection အနေနဲ့ကတော့ genotype ဒီ another genotype နဲ့ဆို chance ရှိပါတယ်ဆရာ reinfection ကဒီ probably same genotype တောင်မှရှိနိုင်တယ်လို့တော့ထင်ပါတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီ high risk population နဲ့ဆိုရင်တော့သူတို့ western မှာဆိုရင်တော်တော်လေးကိုသူတို့ခဏ repeatedly ကုရတယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးတွေသူတို့ပြောတာရှိပါတယ်ဆရာဆိုတော့ chance ကတော့ definitely ရှိပါတယ်ဆရာ Thank you sirနောက်တစ်ယောက်ကတော့ဒေါက်တာထဲအောင် in resource limiting settings when we need to prioritize the patients which patients should receive the treatment first patient with advanced cirrhotic liver disease or those without significant fibrosis because patient without significant fibrosis will likely to have more benefit from treatment than those with advanced disease and a shorter treatment and allow more patients to receive treatment than the longer treatment duration needed to patients with advanced disease there. The philosophy layer is not bad, but no,
Yes. Self Yes, the other Nagasaki Child Hospital, Professor Yano is a great believer yes. to slow fibrosis and rapid fibrosis. She, Baba, she fibrosis go through a policy. Treat army swim, fibrosis go Mihalu, a yanku. Dilua, through an ACC pit one. Generally speaking, hepatitis C, very slowly growing, the baby complication, C positive, normal fibrosis go at 0 to him. You are not cirrhosis people, ACC people, send it, Sangani Jauma. Download, treat armies, do it, you saga. Fibrosis go pomia, yinku, reason Alajan, Homogulua, Maguet Hazil, now Magudes, so into a yard, send it Sanganima Pidelo, hello, user of sheet. Thank you, Ajay. Okay. Quite out of the pocket, sir. The patient affordability was motivated. Prioritize local syndrome issue. I mean, the women's widow, your hepatitis C program about no prior about if you had a limited resources, do you prioritize? The NSV program saga solution, tomorrow say a limitation she. Do you don't know be kumes do you don't know ma or paradise lo solution, so not say wabe, cirrhosis bishima, fibrosis nyare lulu, tomorrow usa baby ma, paradise lo bioma. Normal level of Pinelu, the registration list male, tomorrow, Alma Tabloma, treatment beer, but so Louis, tomorrow, NSV programmer, Nima solution, Yadong down, at Nima, Yadong Queer Kaiser, at an angle of my Yadong, tomorrow, my paradise in the new treatment with Jalusin or tomorrow, Surrounded Bishia, Nina chain, Yana in a loose solution, Usabi in a Kuba. Okay, Self-judgment, the pregnancy ma treat lomla, soraga, a piatnali to Kubo. You ma Iselmaga treatment of hepatitis C in pregnancy, so a group later kushi. Okay. One may argue, Tabelo Kumale, Kale Kudala, Yemu, Muela Bikuin, Rega. As we are Rega 90% shida and Leku and a little pure and shit. But the other thing is that once a baby is infected, a intrauterine infection, by when is in pian loin, to a anti-ACV positives are total shigoma. You can cure you can clear the RNA. The baby can become ACV RNA negative. But the baby will be marked with the NDHCV positive and he or she will be denied from all the blood donation, from all the he will be stigmatized. General Kuo down. Salama Manakuro, Mishulo Pure, damage the personally Kuo Pure Ludian Miaishi. Tolan time of B, hepatitis B, in 28 weeks, go Santabi, General Tanang, coolable, no cool. Kujia Pin, Kalema, Muela Rekama, and the ACV negative, sir. Tolerable. All right. Una build ACV positive to the Valo Lepshed, Kisamsu, Kukase and Gongulo Yara, so melo, and the ACVs are my powder of the low. Tajam Malo, hepatitis C go to Kubo pregnancy ma Kubo Pure. Do a US Mazo do a register ma HBSAG positive, Baba was able to cook your like PVC. I register piano go meow. A low map to a piano meow. But minute that the low down. Go to a piano meow. Era John General Kubo Mukubo, sir. Pure Jarab. Okay. Now, the Choku, you know, I tried a Masido around a go to Cho, small trial, the matter of PGB, under what affects the Machida, Twitter, people better, or Yala was it. Okay, how about it? Not the Alcado,
Dr. Tenanko တော့ Union HIV Doctor ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ DA နဲ့ ART drug interaction ရှိတယ်လို့ပြောတယ်အဲ့ဒါတွေတော့ဆရာ online ပွားပြထားခဲ့ပါတယ်အဲ့တော့ ART တောက်နေတဲ့ patient တွေ DA တောက်ရင် time interval ပေါ့နော်ဘယ်လောက်ချိန်ချပြီးတောက်သွင်းပါတယ်လဲတဲ့အဲ့ဆရာ online ပွား ဟုတ်ကဲ့ဆရာအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့တော့ခုနsoftware ကပေးမယ်ဆိုရင်drug interaction မရှိဘူးပေါ့နော်မရှိတော့တကယ်လို့ consent ရှိရဆိုလို့ရှိရင်တော့မနေ့ညပေါ့မနေ့8 နာရီARD ကမနေ့8 နာရီဆိုကျွန်တော်ဘက်ကည8 နာရီတောင်းမယ်ဆိုလဲတောက်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဘာမှတော့ကြံကွက်စရာမရှိပါဘူးဆရာအဲ့တော့အဓိကတော့ကျွန်တော် rivalry ပါရင်ပဲနည်းနည်းလေးပြဿနာရှိတာပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တချို့ကြတော့လေဒီခါလေးကျရင် ARD ဘက်ကိုကျွန်တော်ပြန်ပြောရတယ်ကျွန်တော်ကတော့ software driver ပေးဖို့ရှိတယ်ဒီ compensated source ကြောင့်မလို့ပေါ့နော်သူတို့ဘက်က ARD ကို switch လုပ်ပေးပါဆိုလဲလုပ်ပေးပါတယ်ဆရာနော် ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့က ဟုတ်ကဲ့ ဆက်လိုက်လို့ HIV နဲ့ HCV positive လို့စတွေ့တယ်ဆိုရင်တော့ပြဿနာရှင်းတယ် you treat the HCV first ဥပပြီးမှ HIV ကိုကုအဲ့ဒီလိုမှမဟုတ်ဒီလို HIV ကိုကိုရင်နေပြီးတော့မှ HCV ဝင်သွားတယ်ဆိုရင်တော့ခုပြဿနာတွေပေါ်လာတာပေါ့ဒါကဗျိုင်းလူတစ်ခုတွေ့တယ်ဆိုရင်တော့ you treat HCV first ဟုတ်ကဲ့ပါဆရာ ဟုတ်ကဲ့ နောက်ဆရာဟိန်းဆန်မေးတာတော့ကျွန်တော်နည်းနည်းသိတဲ့ဘောမပေါက်သူမေးတာ may I know what is current clinical practice and management of needle stick injury from HCV infected patients with unknown HCV RNA viral load positive HCV antibody positive how to manage ဆိုလိုချင်တာ positive case တကူကနေဟုတ်တော့ needle stick injury ရလိုက်ရင်ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲပေါ့နော် this is a special case so be post exposure prophylaxis ကိုမေးတာပေါ့ဆရာနိုင်ထုံးဖြစ် post exposure prophylaxis ကတော့guideline တွေအထိကတော့ treatment တပေးတာတော့မရှိဘူးဒီတကယ်လို့များဒီမှာဖြစ်သွားပြီဆိုလို့ရှင်တော့ဒီနေတဲ့ injury ဖြစ်ပေါ့နော် something ရသွားပြီဆိုလို့ရှင်တော့သူက diagnosis လုပ်ပြီးတော့တကယ်infected ဖြစ်သွားတယ်transmit ဖြစ်သွားတယ်ဆိုလို့ရှင်တော့ early cure early treatment ကိုယူပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့မှာကျွန်တော်တို့က antibody ကိုစောင့်ပြီး similar ဒါမှမဟုတ်လို့ရှင်တော့HCV RNA ကို similar ပေါ့တကယ် early detection ရဖို့ဆိုရင်တော့ HCV RNA ဆရာမင်းအောင်ရှယ်မှာပါတဲ့အတိုင်းပဲ HCV RNA ကတော့စောစော detect ဖြစ်နိုင်တယ် antibody ဆိုရင်တော့နည်းနည်းနောက်ကျမယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့window period လိုမျိုးခြံမယ်ဆိုတော့ early detection နဲ့တကယ်လို့ treat ရခဲ့တယ်ဆိုရှင်တော့ခုပေါ့နော်တက် prophylaxis ဆို guideline မှာတော့မသိသေးပါဘူးရှိပါဆိုနိုင်တော့ဒီနေရာမှာသူမေးလို့ needle prick လုပ်တဲ့ဒီလူနာရဲ့ viral load နဲ့ RNA HCV သိတဲ့ဆိုမသိဘူးဆိုရင်တော့ like you said wait ပေါ့ NAHCV သိတယ် no case C positive viral load ကလည်းသိပြီးသားလူနာရဲ့ needle နဲ့ထိုးမြင်နေဆိုရင်တော့ I would prefer start the antiviral therapy immediately ပေါ့မသိဘူးနဲ့သိတယ်နဲ့ပေါ်မှာ treatment guideline ကကွာမှာပေါ့thank you အနှုံးလို့မေးထားတာအနှုံးကျွန်တော်စောင့်ကြည့်ရမှာ okay unknown ဆိုရင်လည်းသူ positive DNA RNA positive the positive case ပေါ့ I don't know သူကတော့ဒီဥစားဘာလို့ဒီဘာဒီထဲမှာမေးတာပေါ့ okay so this is that's why medicine is interesting it's a balancing act ပေါ့နော် yes ဆရာထင်လင်းအောင်ကဇင်ထိုင်းအောင်ကတော့ဒီ PowerPoint recording လေးတွေကိုသူစီပိတ်ဖို့ပေါ့ okay inceptor ကိုပြောပြပါမယ်ဆရာအောင်ကျော်သူက is there any effect of SVR by concomitant use of liver support tablets တော့ဝင်ဆွေပြပြပါ liver supportive အနေနဲ့တော့ဒီnot ကိုတဲ့လူနာမှာliver function test တွေ abnormalities တွေရှိလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ liver supportive ကိုအနေငယ်ထည့်ပါတယ်
ဒါမဲ့ liver support တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲဒီပေးနေတော့မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့အနေနဲ့ mid this ဟာမျိုးကိုမပေးဘဲနဲ့ဟိုဒါ direct interaction တွေအနေနဲ့ရှောင်ပါတယ်။ဒါမှမဟုတ်liver support တွေအနေနဲ့ကျမတို့အနေနဲ့ဒီပေးနေတော့မှာဆိုလို့ရှိရင်အများဖြင့်ဘာမှပေးလို့မရှိပါဘူး။ Thank you. Thank you ပါဒေါ်ဝင်းဆွေနောက်တစ်ခုဒေါ်ဝင်းဆွေပဲဖြေပေးပါဦးဟိုကဒေါက်တာထက်နိုင်ကိုက HIV positive case HCV treatment HCV positive anybody or RNA or positive case ဆိုရင်နဲ့YSH ကိုလွှဲလို့ရပါလားတဲ့ YSH ကိုတော့လွှဲလို့ရပါတယ်ဟိုသားအတွက် NHCB program နဲ့ဝင်ကျင်နေတင်ပါတယ်เนาะအခုလောဆယ် NHCB program မှာC infection နဲ့ HIV co-infection ကိုအခုလောဆယ်အခက်အခဲကြောင့်လူအင်အားအခက်အခဲကြောင့်ခဏလေးရပ်နေတာပါကျွန်တော်တို့အနေနဲ့program နဲ့ YSH မှာ co-infection လွှတ်ပါရပါတယ်ပေးပါပါရှင် Thank you now set made that HCV treatment FOC ရနိုင်တဲ့နေရာရှိရင်ပြောပြပါတဲ့ HCV NHCB program နဲ့ကျမတို့အနေနဲ့ဒီ900 YSH ရှိတယ်မြောက်ကလာဆေးရုံမှာရှိပါတယ်အသေးရောဂါဌာနမှာရှိပါတယ်နေပြည်တော်မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းရှိပါတယ်နေပြည်တော်အသေးရောဂါဌာနမှာရှိပါတယ်နောက်ပြီးတော့ကျမတို့တိုင်းနယ်ပြည်နယ်တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းအရင်ကဆိုလို့ရှိရင်လာရှိုးမြစ်ကြီးနားအဲ့လိုမျိုးမော်လမြိုင်အဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် NHCB program နဲ့ C negative တွေC positive လူနာတွေကို virus စစ်ပေးပြီးတော့ free ကုပါတယ် Thank you no Dr. Okero Medara he wants to know the latest national guideline for HCV treatment အဲ့တော့ as a national guideline အနေနဲ့တော့ကျွန်တော်တို့နောက်ဆုံးထုတ်ထားတာ2018က 2017ကကျွန်တော်တို့ဒီ MGI level society အနေနဲ့ထုတ်ထားပါတယ် after that မှာတိတ်ပြီးတော့ there is no marked changes in drugs or practice ဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့ဒါလေးကိုပဲ I think it's good enough for HCV guideline အနေနဲ့ရှိပါတယ်ဆရာရဘယ်လို opinion ရှိပါလဲဗျ I fully agree with you Bama General we are not considering about the newer drugs I think Sobel and Ribavirin is good enough for our country Turuga Ribavirin free pill spare loan regime ne ho 2020 Turu maga anemia or Turu lunaria mechanic General lunaria hemoglobin 5 Kaba Pit Mam you say General Luet Walana General Lumuria tolerate down 90 Tajam Malo I think Sobel and Ribavirin Shiloshi Bama Piamu Suro Sura General guideline Bama take Pion Lem Shi they Lolo de Dilove could have you town Nenero General Pianti be wadding never the PM update lower and lower Mapoli I may Lolo de Maro General I fully agree with you you can still use our 2018-17 guideline Thank you Ajay so I've covered almost all the questions only left behind is the anonymous attendeeနာမည်လည်းဘယ်သူမှလည်းမသိဘူးနောက်တစ်ချက်ကတော့မိထားတဲ့မိကုန်းတွေတော်တော်များများ presentation မှာပါသွားပြီးသားဖြစ်ပါတယ်အဲ presentation ကိုလည်း September ပေးမှဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်အချိန်ရကန်တဲ့ချက်ကိုအားနာပြီးတော့ကျွန်တော်မမေ့တော့ပါဘူးဆရာကြီးဗမာ add လုပ်ပါဦးလားခင်ဗျထူတော့မရှိပါဘူးကျွန်တော်ခုနပြောတော့ကျွန်တော်ပြောချင်တာကျွန်တော်တို့နိုင်ငံမှာလက်ရှိအခြေအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့က software နဲ့ river နှစ်ခုပေါင်းရင်လုံလောက်ပါတယ်ဆိုလို့ရှိရင်မရှိဘူးဆိုတာကကျွန်တော်တို့မှာ fiber scan နဲ့လူတိုင်းအောင်မလုပ်နိုင်ဘူးဒီလူတယောက်ဆိုလို့ရှိရင်မရှိဘူးဆိုလည်းမသိဘူးအဲ့တော့ if absolute contraindication မရှိဘူးဆိုရင်လူတိုင်းကို patient တိုင်းကို software river ပေးမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဘာမှဆေးသက်လည်းမလို့သေးဘူးလောဆယ်မှုဆိုလက်ရှိကျွန်တော်တို့ဒါ real life situation ပေါ့ကျွန်တော်တို့ကြည့်ခုနေတဲ့ပြဿနာမှာဘာပြဿနာမှမရှိဘူးဆိုတဲ့အတွက်ဒါပဲရပါတယ်တိတ်ရှုပ်ထွေးတဲ့ case တာကျွန်တော်တို့ special center တွေကိုလွှဲပေးပါကျန်တာတော့ I am quite pleased a lot of GPs are taking
their cases in their hand and treat by themselves. That the web elimination to a tool adaga Luraya Kuma Yamali, go up the Sandara Kunimas and Beroma Piamamo at the coup. Now the coup, I don't the biggest hindrance in the elimination of ACV is COVID-19. COVID-19 feel like the kama funny, research funny, or going a colonga funnel to the COVID-19 she go like door. Erima a colon general, Dr. Yigo, the WHO 2030 so the elimination or Mapsina Mulu Tene. COVID-19 and the capture bureau the Gavalo market the Kuloma, financial ma, Golom Piatna, Chuchonja, airline episode, Torn and Alama 29 lazy at where free treatment in people, education, no people, WHO funding near a yawn as well. So I'm not painting the pessimistic picture, but real life, the situation is like that. So, General Charlie Ome, you saw it. Thank you. Okay, what's it? And I'm you send them away, generally doing it up. Oh, send an employer general reservoir eliminate low. Of your new cases, they will general transmission or another prevention, but not Chamapa. I do Wednesday in a general teaching about general experience about a Mitila, Toku, Diutukuma. There are pockets of very high incidence to reservoir sheet. A reservoir sheet it all. Yes, Arari will eliminate low nine a young a Joshina number. Now, we have to test a lot of other patients. But I mean, national plan in Emia Blumia Shiva. Okay, national plan in a Shibare. Tomorrow in a cool laws and Muji, my NACB program, tomorrow mute be materials why more Shibai. Why more the Mulonima select C positive Miaji Kazaro, NACB program ye now NGO to create bomb tomorrow why more we can't do it Colongo freely to me and big was as I'm who see the solution we say a program manager net time be your season below ya right and I know any biole Syria top money by Windiale Luada Shin Piolo Dobai who lost a program and nearly needed a Janya tomorrow ma AS let us say in Anne nurse in a machine resamble a year rambo dredger angeli machine a Niguinia to buy. A tomorrow program like Piansa Navy, who solution, big it's a rate of Jazui, going fishing with tomorrow refresh a course bill by the training center young Jima, a Lasho Metila, and Lasho Metila, Mitina le Baba, I'm going Lasho. Nitina, a Hobega, Molamia, a Nebega, saying physician ESD, the Quem Colon coverage more training course below the going fishing and left and summer. The Mademio Metilama, she has a machine, one more time, NSC program and is out the machine tomorrow, irrigation, look below, yeah. Thank you. Unfortunately, Bono, Irma, who drug study, Wapikani. General along with Pila de Chain, other lady in Luna, they are Cholauto, who Pila Nana. And then, yes, really after that, after 6 months or the visits, the screening, so the treatment is quite effective and beneficial. Thank you. Not for testing my testing my general, who test kit a test kit a reliable test kit and affordable test kit. Pharmaceutical communities in NLA now affordable now accurate test lady elimination of hepatitis go and then Lumesoin yellow Lumesoin a don't have Sisebo General Bacale. Oh, W. Thank you. Oh, don't win say, but
Okay, ဆရာကြီးပြောတော့ပါ elimination ကိုလုပ်ဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်စိတ်ကုမ္ပဏီအနေနဲ့ရောကျမတို့အနေနဲ့ဘာများထောက်ပံ့ပေးနိုင်မလဲထောက်ပံ့မဲ့ဟာကိုကျမတို့ welcome ပါဒီဝိုင်းမော်ကိစ္စမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းဆေးကုမ္ပဏီတစ်ခုကနေပြီးတော့ပဲဆေးတွေအကုန်လုံး freely လာပေးထားတာပါအဲ့ဒါ software ကိုပဲဒီလူကြီးရဲ့ဝိုင်းမော်မှာရှိတဲ့လူတွေအကုန်လုံးသူက supply လုပ်ပြီးတော့နိုင်ငံတော်ကတချို့ထောက်ပံ့ပြီးတော့မှာလုပ်ပေးနိုင်ငံတော်ကတော့ viral လုပ်တွေကို free စစ်ပေးအဲ့လိုမျိုးနဲ့ဝိုင်းမော်မှာတော်တော်လေးအဆင်ပြေသွားတော့ဒီအိတ်ကုမ္ပဏီလည်းအခုဒီကျေးဇူးတင်ရပါတယ်ဒါကတော့ကုမ္ပဏီနာမည်ပြောရပါဘူးเนาะအဲ့အခုလိုပဲเนาะဒီအခုဆိုလို့ရှိရင်လည်းဘယ်ကုမ္ပဏီမဆိုsoftware လှူမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲနိုင်ငံတော်ကအလှူခံနေပါတယ်လှူခံပြီးတဲ့အခါကျတော့ဒီ NHCP program ထဲလဲဝင်အထဲမဟုတ်ပဲမဲ့တီးသက်အဲ့လိုမျိုးမြို့တစ်မြို့မှာသွားပြီးတော့ eradication လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲအများကြီးအကျိုးရှိပါတယ်နောက်ပြီးတော့ test kit တွေဆဲပြီး test kit အခုအရင်ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့သုံးတဲ့ SC Bioline ဆိုလို့ရှိရင်screening test နဲ့confirmation test တွေလုပ်ပြီးတော့မှပဲ viral လုပ်ကိုစစ်တယ် viral လုပ်ကိုကျွန်တော်တို့စစ်တယ်အခုကလည်းအခုဒီရက်ပိုင်းမှာ limitation နည်းနည်းရှိနေပါတယ်အဲကြောင့်အခုတော့မှတချို့ viral လုပ်တွေကို NSC program ဆိုရင်နိုင်ငံတော်က viral လုပ်ကိုစစ်ပေးနိုင်မယ်အခုလောဆယ်ပစ္စည်းပြက်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့အပြင်ကနေပဲစစ်ပြီးတော့မှ viral လို့ရတဲ့လူနာကိုကျွန်တော်တို့ဝင်နေရပါတယ်အဲဒါကြောင့်အခက်အခဲတွေအများကြီးရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့လည်း donation ကိုလည်းအများကြီးညှို့နေပါတယ်အားလုံးပါ Thank you, Davonse. Shanandro, please. ကျွန်တော်ခုနpresentation အစမှာပြောသလိုပဲclinician တွေနဲ့ဆိုရင်တော့ဒီ elimination ဆိုတဲ့ဟာကcoordinate လုပ်ဖို့တဲ့ဆိုင်တော့မှနားလည်ဖို့အတွက်တော်တော်လေးစူးစမ်းရတဲ့အခါကျတော့ဒီ hardware presentation အတွက် prepare လုပ်ရင်းနဲ့စဉ်းစားမိတာပေါ့နော်တွေ့မိတာကျတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ National Hepatitis Program ကကိုနောက်ပြီးတော့ဒီ Liver Society ရဲ့ရောရှေ့ပိုင်းမှာလုပ်နေတဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးကသူတို့ပြောတဲ့စာတန်ပေတန်နဲ့ပြောတဲ့ဟာတွေနဲ့အတူတူပါပဲကျွန်တော်တို့ဒါတွေကိုပဲလုပ်နေတာပဲဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ကကျတော့တခုကဒီထက်ပိုပြီးတော့ nationwide ပေါ့နော်ကျွန်တော်လုပ်ဖို့အတွက်ကဒီထက်ပိုပြီးတော့လိုအပ်တဲ့ဟာလို့တော့မြင်ပါတယ်ခုနပြောလို့ပေါ့ decentralization ဆိုတာလဲကျွန်တော်တို့က disseminationဘာတွေတိုးတွေသွားတယ်ပြီးတော့ talk တွေပြောTOT တွေပြောတယ်ကျွန်တော်တို့အဲ့လုပ်ခဲ့ပါတယ်နောက်ဒီ finding the miss cases ဆိုလို့ရှိရင် missing cases ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့တိုးတွေတိုင်းမှာ test တွေလုပ်ပြီးတော့ test တွေနဲ့ treat လုပ်ဖို့စူးစမ်းတာလည်းလုပ်ခဲ့တယ်နောက်ပြီးတော့ဒီ new case တွေအတွက်ကိုbehavior change ဖြစ်ဖို့အတွက်ဒီ risk behavior တွေကို short ဖို့အတွက်ဆိုတာလည်းကျွန်တော်တို့က public talk တွေလည်းပြောပြီးသားပါပဲဒါပေမဲ့ကျွန်တော်အထင်တော့ဒီထက်ပိုပြီးတော့ကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့အထုတ်ဖို့တော့နည်းနည်းနည်းနေသေးတာပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးတွေလို့ပေါ့ဆိုတော့လောက်တာတော့ဒီ strategy တွေကတော့မသိလိုက်မသိပါပဲလောက်ပြီးသားတွေတော့ဖြစ်တယ်ဒါတွေကိုစနစ်ကျဖြစ်အောင်လုပ်ဖို့ပါအဲ့ဒါလေးအကြံပြုပါတယ် thank you Thank you. Samuel Sham. ဒီ WHO ကသတ်မှတ်ထားတဲ့ဒီ hepatitis elimination ပေါ့ဖြစ်ဖို့အတွက်ဆိုတော့ test treat ကူပါပေါ့ဒီက test လုပ်ဖို့ထူးလိုအပ်ပါတယ်ဒီ test လုပ်ပြီးတဲ့ခါကျလို့ရှိရင်တော့ဒီ one stop ဒီတစ်ခါတည်းနဲ့ကုဖို့ပျောက်သွားအောင်ကုဖို့အရေးကြီးပါတယ်မပျောက်ခဲ့သည်ရှိတော့ပြန်ကုရတာကအချိန်နဲ့နှစ်ဆကုန်တယ်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီပတ်စံတဲ့ငွေကြေးတဲ့နှစ်ဆပိုကုန်တယ်ပြီးတော့ပျောက်လားမပျောက်လားကလည်းပဲဒါကွေဖြစ်တယ်ပြီးတော့ရနိုင်တဲ့ကျွန်တော်တို့တခြားဆေးတစ်တွေကဒီကိုမရောက်သေးတော့ရှိရနဲ့ကုရတဲ့ခါကျတော့ပြောချင်တာကတော့ treat မှာကျွန်တော်တို့ဒီတစ်ခါတည်းနဲ့ပျောက်အောင်ကုဖို့အတွက်အထူးရေးကြည့်ပါတယ်ဒါမှကျွန်တော်တို့ဒီ SVR ရပြီးတော့ဒီ hepatitis ကူရဖြစ်မှာဖြစ်ပါတယ်ရှာနိုင်ပါ ကဲဆိုင်ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ပြောတဲ့ဒီ topic မှာဆိုရင်အကုန်လုံး cover ဖြစ်ပြီးသားပါနော်အဲ့တော့ဆရာကြီးတို့ပြောသလိုပဲကျွန်တော်တို့ဒီ primary care physician တွေအနေနဲ့ဒါကျွန်တော် hepatitis C ကိုဒါကျွန်တော်တို့ treat လုပ်ရမယ်ပေါ့နော် treat လုပ်မှပဲဒါအကုန်လုံးကဒီ liver physician တွေကိုအကုန်လုံးမရောက်နိုင်ဘူးပေါ့နော်မရောက်နိုင်ကျွန်တော်တို့ဒီ lecture တွေကိုနားထောင်ပြီးတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ it can boost their confidence in treating hepatitis C patient population ပေါ့ဒါမှမဟုတ်ဆရာမတို့အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့မေးစရာရှိတာအာမနာနဲ့မေးပါလူကိုယ်တိုင်လည်းဖြစ်ဖုံးဆက်ပြီးတော့ဖြစ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဘက်ကစွမ်းကုန်ကူညီဖို့အဆင်သင့်ပါပဲလို့ပြောပြရစီ Thank you. ဆရာကျွန်တော်တို့ကလေးအဲ့လို့ကျွန်တော်အဲ့ဒီ elimination of hepatitis
အဲ့ဒါကိုဆရာကြီးအကြံပြုကြရင် September ဆက်ကမျိုးကျွန်တော်ဒီ Symposium လေးဖြစ်တော့ဘာကြောင့် Hepatitis C ကို eliminate လုပ်ချင်တာလဲဆိုတော့ yes we have a ကျွန်တော် DA ကျွန်တော် effective DNA ရှိတယ်နောက်ထပ် DA လာလဲအခုကျွန်တော်ရှိတာအတော်ကိုကောင်းနေပြီဆိုတော့ it is not a problem တခုပဲ pathologist နေတယောက်အနေနဲ့နေ daily ဒီ liver cases တွေကြည့်တဲ့အခါမှာ because of this hepatitis C hepatitis B သူတို့ eliminate လုပ်ရင်တော့မဟုတ်သူတို့ကြောင့်ဖြစ်ခဲ့တဲ့အသေးမှာကြံခဲ့တဲ့ဒဏ်ရာဒဏ်ချက်ကြီးอ่ะthe chronic liver disease the end-stage liver disease a progressive to HCC အင်မတန်မှဝင်နေဖို့တနာဖို့ကောင်းပါတယ်အဲ့တော့ social fibrosis တိတ်မရှိခဲ့ treat လုပ်မယ်ဆိုရင် yes it is the most effective general strategy ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်လည်းအခု test treat cure ဆိုတဲ့ strategy ကိုပြောတာတတ်နိုင်ဆုံးစောစောစီစီခုနိုင်အောင်ကြိုးစားကြပါခုပေးကြပါလို့ကျွန်တော်တို့เนาะ hepatologist တွေလည်းမတတ်နိုင်ပါဘူးเนาะကျွန်တော်တို့ဒီ physician တွေရော primary care physician တွေရောအကုန်လုံးအထူး request လုပ်တာပါဒီ late liver cases တွေကအရာနော်သူတို့အတွက်ကော patient အတွက်ကောသူရဲ့ family အတွက်ကောပေါ့ social society အတွက်ကောအများကြီး burden ဖြစ်ပါတယ်အဲဒါကြောင့်လည်းဒီနေ့ပွဲလေးလုပ်ဖြစ်တာဖြစ်ပါတယ်ခုလိုစေဝနစားနားထောင်ကြတယ်ခုလိုနော်ကျွန်တော်တို့ပြီးတော့ဒီ my pledge ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ pledge to eliminate all hepatitis အဲ့ဒါကိုလည်းကျွန်တော်တို့ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်အတူတူလက်တွဲပြီးဒီ hepatitis ကိုနော်ပျောက်ကွယ်အောင်ကြိုးစားကြပါလို့ကျွန်တော်အနေနဲ့တိုက်တွန်းဆန္ဒပြုရင်ကျေးဇူးများတင်ပါတယ်ဒီနေ့တယောက်ကြည့်မြင်ကြတဲ့လူတွေအားလုံး Thank you very much Thank you, chairpersons and fellow speakers, for sharing holistic concepts, ideas, and discussion. To formally end this academic session and to grace us with closing remarks, may I call upon our most respected inspirational chairperson, Siaji Professor Kim Awin, to deliver the speech. Without doubt, today's meeting, whatever you call it, CME program, whatever, is very successful. I must say, very successful. We try to wake up we are just focusing on the fatty liver and the ACC and cirrhosis and other causes. We try to wake up, and particularly hepatitis C is one disease that can have cure and that we can easily eliminate, and we should focus upon that and wake up from the aftermath of the COVID-19 and start doing things that will lead to the elimination of the hepatitis C virus. And once again, I would like to say a big thank you to INSEPTA for taking the responsibility of having this very important meeting. Thank you all very much. Thank you, Siaji, for your wonderful remark. Without further ado, next on our agenda is presenting complimentary gifts by INSEPTA to our chairpersons and speaker as a token of appreciation. For such purpose, may I kindly invite Mr. Rakib to offer the gift on stage. May I kindly request Siaji Professor Kim to acknowledge the gift from Zoom.
Next, may I kindly invite Siaji Professor Josoton to receive the thank you gift. Thank you, Siaji. Moving on, may I kindly invite Professor Amawa Winsui to receive the gift. Next, I kindly invite Professor Nainaitun to receive the gift. Coming up, may I call upon Dr. Mei Yangshan to receive the gift. Lastly, may I request Dr. Anlai Bua to receive the gift. Thank you to our dear chairperson, speakers, and Mr. Rakib for your time. Moving on, we look forward to the presence of Mr. Rakib, country manager of Inceptor, to deliver votes of thanks. Very good evening and Minglava, Honorable Chairperson, our speakers, respected physicians in presence and online, and a special guest, Union Minister for Electricity. Thanks for your gracious presence in our program. And also our diplomat from Bangladesh mission, Mr. Shahid Akbar, Honorable Commercial Councillor to Bangladesh in Myanmar. Thanks all for your presence. Actually, as you know, hepatitis is a very deadly disease, which can be easily curable if we know the current guideline and treatment options. I personally thank Myanmar GI and Liver Foundation, CIE Professor Kimoin, Prof. Josotun, and those who are leading this foundation, and towards a special goal to eliminate hepatitis from Myanmar. And as CIE and all speakers informed all of us, we have also learned a great deal of knowledge about the hepatitis and how to address this issue in Myanmar. One thing I would like to ensure that it is very important for a company, a scientific marketing-driven company like Incepta, to be aligned with such initiatives to give the right medication, updated medication to our patients. And Incepta, as always, will come up with a newer generation molecule. As you know, recently we have been struggling with the importation of the medicine due to some barrier. So I personally would like to thank my valued business partner, JDS Company. They are also here. We have been always trying to make the product flow within the reach of patient, because we understand the economical condition of the patient. So we are always keen to serve wherever it necessary in a very affordable price. I once again thank all of you for your presence. It was really a tremendous response that we got offline also. I personally thank all my chairpersons and the speakers for making this such an interesting event. And last but not the least, as you know, my mentor, Professor Kim Owen, he was supposed to be here in presence, but due to his sickness, he couldn't be in here. I pray to my God for his earliest recovery. You also please pray for CIA's earliest recovery. Thank you all once again from the Incepta Pharma. Thank you.